I can see Mr. Noarumi. สวัสดีครับ Sawadika. Hello everyone. Hello. How do I pronounce Hello. your name correctly? You can call me Helmi. Helmi. Okay. Yeah. Thank you. All right. Great. So now let's see whether I will see the Indonesian Princess Mahachakri Award. Yes, I can see now. I see the Koiria. Okay. Yes. Sawadika. Selamat siang. Selamat siang. Assalamualaikum. Terima kasih. Yes. Mohon izin menggunakan HP karena di sini jaringan Telkomsel sedang dalam proses perbaikan. Thank you. Thank you. Terima So, kasih. terima kasih. I pronounce your name right? Koiria? Yes, Hoiria. Middle name Hoir. Great. Now let's see whether Mr. Vincent from Timor-Leste is with us today. Okay, so he will probably join us soon. Okay, so I also see the Princess Mahachakri Award, the previous recipient from 2015 and 2017 and 2019. Thank you for joining us. So without further ado, I would like to provide you some information on how we would like to organize this special seminar. Normally, if we, for the regular year, after Her Royal Highness received the Princess Mahachakri, endorsed the Princess Mahachakri Award, the PMCA committee will go and meet all the recipients at their school, and we will know them and we will meet with you in person like all of you experienced. But because of this year, the COVID situation, it is prohibited us to go and talk to you or meet you in person. So we have organized this online seminar or meeting so that we can work with you, we can see you online. And today we have 4 teachers who are with us. We'll have the recent PMCA recipient from Brunei Darussalam, from Indonesia, from Malaysia, and from Timor-Leste. I would like to start the program with first show you some video about the Princess Mahachakri Award and the activity of the Princess Mahachakri Award. And by the way, what we will do today is we will do 3 languages. I will speak between Thai and English, and then there will be a translator. If you see on the bottom of the screen, there's an icon called interpretation. You can click at that and swap to Bahasa or Thai. สวัสดีทุกท่านค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นการประชุมหรือว่าสัมมนาซึ่งทางมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจัดขึ้นเพื่อทำความรู้จักกับคุณครูรางวัลซึ่งเป็นคุณครูรุ่นใหม่ของประจำปี 2021 นะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดเราก็ไม่สามารถที่จะได้พบครูเราก็ได้ทำกิจกรรมออนไลน์ในลักษณะนี้เพื่อจะได้รู้จักครูมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะพิธีรับรางวัลนะคะในวันนี้ก็จะมีครูอยู่4ท่านที่เราจะทำความรู้จักกันนะคะก็จะมีทั้งครูบรูไนครูมาเลเซียครูอินโดนีเซียและครูจากติมอร์นะคะก็การใช้ภาษาก็จะใช้3ภาษาปนกันไปก็คือดิฉันก็จะขออนุญาตพูดไทยกับอังกฤษสลับกันไปบางช่วงแล้วก็จะมีการแปลนะคะคุณสารีก็จะแปลให้ท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่ interpretation เป็นภาษาบาฮาซานะคะการที่ the event today there's a series this today meeting is part of the 3 series that we have organized to meet with all the PMCA participants or recipients for the 2001. Last week we have met with 3 teachers from Cambodia, Laos, and Thailand. This week we are meeting with 4 PMCA recipients who are
using Bahasa. We're trying to cluster it by language so that we won't have a translation difficulties. So we are very considerate of that. So that's why this time, this meeting today, we will meet with Brunei, Indonesia, Malaysia, and Timor-Leste. So we can all speak Thai, English, or Bahasa Indonesia or Malaysia. Okay? And next week, we will do the English version of the rest of the teacher. All right, I think I've been giving enough introduction for now. Let me pass to Dr. Julakon to show us the video of the Princess Mahachakri Award information. Dr. Julakon, yes, the floor, handing back the floor to you. The Princess Mahachakri Award is an international award which has been rewarded to develop teachers from ASEAN and Timor-Leste once every 2 years for their great achievements in changing students' lives and making significant contributions to education. The award has been established to honor Her Royal Highness Princess Mahachakri Sirinthorn for her outstanding achievements in the development of children and youth for more than 30 years. The award is also to promote the professional development of teachers. The Princess Mahachakri Award Foundation has been supported by the Ministries of Education, the Ministries of Foreign Affairs, as well as Thai embassies and consulates across the region in selecting outstanding teachers and education personnel who make significant contributions to education at the international level. The awarding ceremonies have been presided over by Her Royal Highness Princess Mahachakri Sirinthorn, the Honorary President of the Princess Mahachakri Award Foundation. The presentation of the award is to honor the Princess for her outstanding achievements in the fields of education and the development of people's quality of life in remote areas, especially for the disadvantaged. All recipients of the Princess Mahachakri Award are the pride of Southeast Asia. The Princess Mahachakri Award Foundation has received full cooperation from the Ministry of Education and the Royal Thai embassies in ASEAN countries and Timor-Leste in the selection process. The Princess Mahachakri Award Foundation empowers the teacher who received the award to continue making change in students' lives in many ways. This initiative has drawn interest and received a positive response from the public and private sectors in ASEAN and Timor-Leste. Because the quality of education depends on the quality of teachers, and the quality of teachers will shape the quality of people. The Princess Mahachakri Award, the prestigious award for the teaching profession. Yes, and that is the information or introduction of the Princess Mahachakri Award Foundation activities. Next, I would like to invite Dr. Krishnapong Giratikon, the chairman of the Princess Mahachakri Award Foundation, to give welcome you and inform you about the further activities of the Princess Mahachakri Award. He is on the way back to Bangkok from visiting the field to help teachers and people in the remote area. He will join us soon, but we have some video which he pre-recorded for us. And Dr. Shawinka, the floor is yours, or Dr. Julakon, the floor is yours to welcome, opening the welcome remark of Dr. Krishnapong, please. Hi, good afternoon, everyone. My name is Chawin. I have met most of you. I see Mr. Sanudin is wearing a very nice t-shirt.
And yes, a very warm welcome to warm welcome to our new PMCA recipients of this year, to the family, and welcome back everyone else who have been with us for many years. Well, I'm not going to talk much. I'm going to play you a pre-recorded video of our chairman giving you a warm welcome to explain to us what this meeting is about. So I'm going to play you a quick a video. Okay, so here goes. สวัสดีครับท่านเอกราชทูตมานพชัยนะครับท่านชนาทิพย์นะครับท่านดำรงท่านดนัยนะครับกรรมการมูลที่รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับและคณะทำงานครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี2021นะครับจากบรูไนดารุสสลัมอินโดนีเซียมาเลเซียและทิมอร์เลสเต้นะครับและครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่1 2 และ 3ครับขอขอบคุณนะครับที่เรามาได้ร่วมกันต้อนรับครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี2021นะครับมาเข้าสู่เครือข่ายของครูที่รับการยกย่องและรับรางวัลพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับขอต่อไปครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยก็ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2517นะครับ7 ปีมาแล้วเพื่อเทิดพระเกียรติกรมสมเด็จพระนิธิฐาธิราชสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในวาระโอกาสที่ได้ทรงงานเรื่องเด็กเยาวชนเฉพาะยิ่งในถิ่นทุรกันดารนะครับมา30 กว่าปีซึ่งในปี2558ถัดไปนั้นเนี่ยเป็นปีที่กรมสมเด็จพระเทพรัตน์จะมีพระชนมายุ60 พรรษานั่นเป็นเหตุผลที่1อันที่2ก็เพื่อเชิดชูครูจากประเทศอาเซียนและทิมอร์เลสเต้11 ประเทศนะครับในการที่ได้อุทิศตัวทำงานเพื่อการเรียนรู้ของเด็กนะครับรวมทั้งได้ช่วยเหลือในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีก็จะประกอบด้วยเงินพระราชทานจำนวนหนึ่งนะครับเข็มทองคำนะครับเหรียญแล้วก็เหมือนกับพลาร์คนะครับที่มีตรามูลที่รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับขอต่อไปครับอันนี้ก็เป็นรูปที่กรมสมเด็จพระรัตน์พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับกับครูนะครับรุ่นปี2019นะครับแล้วก็ปีผมเข้าใจว่าแล้วก็ปี2017ด้วยนะครับต่อไปครับอันนี้ก็แสดง11 ประเทศนะครับที่ได้มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับก็11 ประเทศนะครับแล้วก็ประเทศหนึ่งก็มี4 คนแล้วขณะนี้นะครับรวมแล้วเป็น44 คนนะครับรูปก็แสดงครูรางวัลแต่ละประเทศตั้งแต่รุ่นที่1ถึงรุ่นที่4นะครับ
ต่อไปครับอันนี้ก็เป็นรูปครูรางวัลสมเด็จพระMahachakriปี 2021 นะครับซึ่งจะเป็นท่านที่เราจะได้พบวันนี้นะครับแล้วก็จะมีการแนะนำตัวนะครับขอต่อไปครับปกติเนี่ยนะครับหลังจากกรมเทพรัฐมีพระราชอนุญาตให้ประกาศชื่อผู้ที่รับรางวัลนะครับก็ประมาณเดือนเมษาแล้วก็พิธีพระราชรางวัลเดือนตุลาก็จะมีเวลาประมาณ5เดือนนะครับที่กรรมการมูลนิธินะครับกรรมการฝ่ายต่างๆแล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้เดินทางไปประเทศทุกประเทศนะครับของครูรางวัลสมเด็จพระMahachakriก็จะได้เกือบครบทุกประเทศนะครับบางครั้งอาจจะขาดอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นต้นว่าเปิดปิดเทอมไม่ตรงกันนะครับเป็นต้นว่าตรงกับการสอบอะไรอย่างนี้นะบางทีก็ทำให้ไม่ได้11ประเทศนะครับอันก็เป็นรายละเอียดในการที่ไปทั้ง10ประเทศเนี่ยนะที่ยกเว้นประเทศไทยเนี่ยคณะเดินทางก็จะไปคารวะพระท่านเอกราชทูตไทยในประเทศนั้นนะครับได้พบข้าราชการสถานทูตนะครับข้าราชการจากกระทรวงและเหล่าทัพต่างๆที่อยู่ในประเทศนั้นนะครับพบนักธุรกิจไทยในประเทศนั้นทั้งรายใหญ่รายเล็กนะครับแล้วก็ได้พบผู้สื่อข่าวต่างๆในท้องถิ่นที่ทางสถานเอกราชทูตได้กรุณาจัดให้นะครับจากสถานเอกราชทูตไทยเนี่ยเราก็ได้ไปพบข้าราชการระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการนะครับอาจจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือเป็นปลัดนะครับในการพบก็จะได้พูดถึงพัฒนาการทางการศึกษาของประเทศนั้นๆเนี่ยนะครับพูดถึงกลไกการคัดเลือกครูของประเทศนั้นๆนะครับรวมทั้งก็แลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเด็กและเยาวชนทั่วไปครับจากสถานทูตจากกระทรวงศึกษานะครับคณะเดินทางก็ได้ไปที่โรงเรียนของครูที่รับรางวัลพระราชทานนะครับไปที่นั่นก็ครูที่รับรางวัลพระราชทานก็จะเรียกว่าเสนอผลงานให้คณะทำงานได้ฟังนะครับนอกจากนั้นก็จะได้พบผู้บริหารโรงเรียนนะครับได้พบเพื่อนครูได้พบนักเรียนนะครับได้พบผู้นำชุมชนการที่ลงไปเยี่ยมถึงโรงเรียนเนี่ยผมคิดว่าสร้างความตื่นตัวให้กับโรงเรียนชุมชนมากเลยนะครับที่มูลนิธิได้ให้ความสำคัญที่ลงไปถึงโรงเรียนไม่ว่าไกลแค่ไหนนะครับเราก็ไปถึงหมดแล้วนะใน3รุ่นแรกนะครับทำให้เราได้เห็นตัวบริบทนะครับการทำงานของครูบริบทของชุมชนการใช้ชีวิตนะครับความพร้อมหรือสภาพปัญหาครับเพื่อจะมาดูว่ามูลนิธิกับครูสามารถจะทำอะไรร่วมกันได้รูปต่อไปครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเดินทางไปเยี่ยมครูนะครับรุ่นที่11ประเทศนะครับก็จะเห็นอยู่ว่าก็มีรูปที่เราไปสถานทูตไปกระทรวงศึกษานะครับไปพบครูที่โรงเรียนนะครับขอต่อไปครับอันนี้ก็ลงไปรายละเอียดนะครับของการที่ไปพบครูรุ่นที่3นะครับก็จะไปที่โรงเรียนนะครับเป็นหลักนะรูปนี้ไปถ่ายที่โรงเรียนเป็นหลักนะครับก็จะมีกรรมการมูลนิธิไปนะครับท่านเตชบุญนาคที่เป็นประธานกรรมการฝ่ายต่างประเทศก็ไปนะครับมีนักการศึกษาระดับสูงของไทยนะครับกรรมการมูลนิธิกรรมการ
อต่อไปครับนะครับ หลังจากมีพิธีพระราชทานรางวัลนะครับ ก็จะมีกิจกรรมหลักนะครับที่ผมจะยกให้ดูนะครับ ก็เป็นอันนี้พิธีพระราชทานรางวัลก็จะมีเราจะเห็นกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการประชุมวิชาการนะครับที่เราเรียกว่า Pmca Forum นะครับจะจัดในปีถัดไปหลังมีพิธีพระราชทานรางวัลอันนี้ก็จะเห็นครู11ท่านนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่างานเป็นอย่างไรมีการถอดบทเรียนนะครับมีนิทรรศการนะครับและรวมทั้งรูปทางด้านซ้ายบนก็จะเป็นตัวอย่างของผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่มาพูดถึงเรื่องการศึกษาการเรียนรู้นะครับข้างล่างก็จะเป็นเซสชั่นของครูเฉพาะนะครับแต่ละท่านที่เรียกว่า show and share กับอาจจะมี panel discussion นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดที่ฟอรัมครับขอต่อไปครับนะฮะที่พิธีพระราชทานรางวัลเนี่ยนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราได้จัดให้ครูไปเยี่ยมชมนะครับงานทางด้านการศึกษาและวัฒนธรรมที่ต้องการในประเทศไทยนะครับหรือประเทศอื่นนะครับจัดฟอรัมอย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือว่าครูที่รับรางวัลพระราชทานก็จะไปเป็นเรียกว่าวิทยากรนะครับในการประชุมในการสัมมนาระหว่างประเทศนะครับเช่นของซิมิโอเช่นของกองทุนเพื่อความเสมอภาคเช่นยูนิเซฟนะครับขอต่อไปครับอันนี้ก็เป็นรูปซับวิสิตนะครับของครูนะครับในกรณีที่มาเมืองไทยนะครับไปดูวัฒนธรรมนะครับเช่นวัดพระแก้วนะครับไปดูโครงการหลวงครูที่สนใจเรื่องเกษตรที่สูงนะครับไปดูโรงเรียนวิทยาศาสตร์ของไทยนะครับไปดูโรงเรียนของสพทนะครับในที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Study Visit ครับขอต่อไปครับอันนี้ก็เป็นฟอรัมนะครับก็ครับต่อไปครับนอกจากนั้นนะครับที่เป็นวิทยากรระหว่างประเทศแล้วเนี่ยครูที่รับรางวัลก็จะเป็นวิทยากรภายในประเทศของตัวเองนะในการประชุมนะครับเป็นในการฝึกอบรมครูรุ่นใหม่นะครับในการร่วมพัฒนาหลักสูตรของประเทศนั้นๆนะครับในการร่วมพัฒนาสื่อการเรียนการสอนแบบต่างๆนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มกิจกรรมที่ใหญ่มากนะครับเป็นกิจกรรมร่วมระหว่างครูที่รับรางวัลพระราชทานนะครับทำกับครูประเทศอื่นนะครับและรวมทั้งครูในโรงเรียนของเขาเด็กของเขานะครับก็เป็นการเหมือนกับเรียนรู้ด้วยการข้ามวัฒนธรรมนะครับข้ามสังคมโดยที่เด็กไม่เจอกันนะครับเด็กสามารถมาแชร์ประสบการณ์ได้ในกรีวัฒนธรรมนะครับที่จัดหลายครั้งในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็เป็นเรื่องการถอดบทเรียนของการจัดการโรงเรียนนะครับเนื่องจากวิกฤตโควิดในปี 2520-2021 นะครับซึ่งมีประสบการณ์มากที่เราฟังครูจาก11ประเทศนะครับเกือบ30โรงเรียนมาเล่าให้ฟังว่าจัดการโควิดอย่างไรเพราะว่าช่วงที่แต่ละประเทศพบโควิดจะเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะครับประเทศชนิดที่มีแต่เมืองนะครับประเทศที่มีทั้งเมืองและชนบทประเทศที่เรียกว่าอยู่บนเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางประเทศกำลังจะปิด
นะครับก็อยากจะรู้ว่าช่วงปิดนี้จัดการยังไงที่เด็กไม่เสียเรื่องการเรียนการสอนนะครับบางประเทศก็กำลังจะเปิดนะครับก็จะได้บทเรียนว่าจะเปิดมีเงื่อนไขอะไรนะครับจะเปิดต้องคุยกับใครบ้างเช่นทางการสาธารณสุขเช่นทางผู้บริหารการศึกษานะครับเช่นผู้นำชุมชนเช่นผู้ปกครองของแบบนี้เราได้เรียนรู้กันมากเลยนะครับโครงการที่พัฒนาทักษะศตวรรษที่21ร่วมกันนะครับข้ามประเทศโดยที่ภาษาไม่เป็นปัญหาเลยนะครับเด็กที่พูดภาษาของเพื่อนประเทศอื่นในโปรเจกต์เขาก็ใช้ Google Translate หรืออะไรก็แล้วแต่มีการเสนอผลงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับโครงการนี้ก็เพื่อประเทศโดยที่ภาษาไม่เป็นปัญหาเลยนะครับเด็กที่พูดภาษาของเพื่อนประเทศอื่นในโปรเจกต์ไม่ได้เขาก็ใช้ Google Translate หรืออะไรก็แล้วแต่มีการเสนอผลงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับโครงการนี้ก็โคอร์ดิเนตโดยอาจารย์สกเรียเซนูดินที่เป็นอาจารย์รางวัลประเทศมาจากกรีกท่านแรกจากมาเลเซียนะครับทำให้เด็กได้เรียนรู้นะครับจะมีสเต็ปสัก10 สเต็ปถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับแล้วเด็กก็ทำงานระยะเวลาประมาณสัก3 ถึง 4 เดือนนะครับก็ตัวอย่างของโครงการที่ทำแล้วก็เป็นเรื่องชื่อ Fabulous ASEAN Breakfast นะครับเรื่องอาหารของเราในอาเซียนว่าเช้านั้นเขากินอะไรซึ่งมันก็มีเรื่องราวได้เยอะมากเลยนะครับที่เด็กจะมาเล่ากันว่าจะกินอะไรตกลงกันยังไงไปซื้อกับข้าวดิบที่ไหนมาทำกับข้าวขั้นตอนเป็นยังไงกินแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นการเล่าเรื่องสู่กันฟังแล้วทำให้เกิดทักษะที่11นะครับโครงการนี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งปีนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วมาถึงปีนี้ก็ได้ทำเรียกว่า ASEAN School Project ที่มี5 หรือ 6 กลุ่มนะครับ5 หรือ 6 กลุ่มก็จะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งปีเหมือนกันครับต่อไปครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับรูปของครูได้เข้าร่วมกิจกรรมระหว่างประเทศของ CDO ของEquitable Education Forum นะครับของYouth Forum นะครับต่อไปครับอันนี้ก็เป็นเรียนรู้ด้วยกันนะครับเรื่องการจัดการโควิดโรงเรียนในยุคโควิดนะครับจัดก็ผมก็จะเอา7-8 ครั้งนะครับในปีที่แล้วกับปีนี้ก็ทุกคนก็ได้ประสบการณ์ในกรณีนี้เราบรอดแคสต์ไปทั้ง11 ประเทศนะครับและครูไทยก็เข้าฟังจำนวนมากครับแล้วก็บอกมีฟีดแบ็กว่าเรียนรู้เยอะเหลือเกินนะครับจากอีก10 ประเทศครับต่อไปครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรียกว่า Borderless Classroom ที่ครูซันดินสกเรียทำนะเรื่อง ASEAN Fabulous Break Project นะครับก็รูปเด็กที่ทำกิจกรรมครับต่อไปครับอันนี้ก็อธิบายเป็นภาษาบาซ่านะครับผมว่าขออนุญาตยุตินะครับการสรุปนำนะครับเกี่ยวกับมูลนิธิไว้แค่นี้นะฮะขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณดร.กฤษณพงศ์นะคะขอบพระคุณดร.ชวินที่ช่วยกรุณาเปิดวิดีโอให้นะคะท่านดร.กฤษณพงศ์ก็เข้าร่วมกับเราด้วยนะคะแต่ตอนนี้ยัง on mobile อยู่นะคะ Thank you very much for the introductionนะคะ so from now the next step you have learned or you have listened to what we are doing right now for the Princess Mahachakri Award Foundation. So who are the one behind the scene? On this stage, I'd like to invite Dr. Benjalak Namfa, the manager of the Princess Mahachakri Award Foundation, to introduce you the core team of who are the one behind the scene of all these activities. Please, Dr. Benjalak, the floor is yours. Sawadika. Hi, everyone. Miss you all. Okay. So my speaking in short will be about introducing
the team working team of the foundation นะคะท่านแรกเลยนะคะท่านแรกเลยก็คือดร.กฤษณพงศ์กิรติกรท่านเป็นประธานมูลนิธิซึ่งเราก็ได้รับฟังคำอธิบายนะคะของท่านเมื่อสักครู่นี้แล้วค่ะถัดไปนะคะถัดไปก็คือตัวดิฉันเองนะคะเป็นจรักษ์น้ำฟ้านะคะเป็นคณะกรรมการแล้วก็เป็นผู้จัดการของสำนักงานด้วยนะคะและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณจตุพรสุทธิวิวัฒน์เป็นรองผู้จัดการทางด้านบริหารและก็ทางด้านการเงินค่ะมูลนิธิมีรองผู้จัดการอีก3ท่านแล้วก็มีcountry manager นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เจอว่าใครดูแลนะคะแล้วก็เป็นผู้ประสานงานในประเทศของเรานะคะท่านแรกดร.ทินสิริสิริโพท่านกรุณาเป็นผู้ดำเนินการในวันนี้นะคะดร.ทินสิริเป็นรองผู้จัดการทางด้าน networking and government relationship นะคะและขณะเดียวกันก็เป็น manager of Malaysia Philippines Timor and Indonesia no Malaysia Philippines and Timor Leste ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะสำคัญมากคือท่านผู้ช่วยรองศาสตราจารย์ดร.ชวินนะคะจันทนะเสนาวงศ์นะคะท่านดร.ชวินเป็นรองผู้จัดการทางด้านต่างประเทศนะคะแล้วก็เป็นแมเนเจอร์ของประเทศเวียดนามแคนเบเดียและเมียนมานะคะอีกท่านหนึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สันติเจริญพรพัฒนานะคะท่านเป็น Deputy Manager ในเรื่องของ Planning and Strategy แล้วก็เป็น Manager ของประเทศบรูไนสิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็ลาวค่ะและท่านสุดท้ายในกรอบนี้คือดร.อุดมวงศ์สิงห์นะคะท่านเป็นกรรมการวิชาการเป็นเลขาของกรรมการวิชาการและก็รับผิดชอบประเทศไทยค่ะวันนี้เราได้เชิญท่านอดีตเอกอัครราชทูตนะคะที่มูลนิธิตอนที่เราไปเยี่ยมคุณครูนะคะท่านนี้ที่กัวลาลัมเปอร์นะคะท่านทูตดำรงใคร่ครวญนะคะท่านทูตได้ท่านเรียนว่าจะเข้ามาร่วมและท่านก็จะเป็นคณะที่ปรึกษานะคะที่จะให้มูลนิธิเนี่ยสร้างงานในต่างประเทศนะคะได้อย่างตรงประเด็นต่อไปค่ะท่านทูตอีกท่านหนึ่งนะคะท่านทูตดนัยการโพสต์มาจากท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูตของติมอร์นะคะตอนนี้เนี่ยท่านดนัยมีเรื่องที่จะต้องหาหมอด่วนค่ะแต่ท่านบอกว่าท่านจะเข้าฟังนะคะท่านดำรงเนี่ยอยู่กับเราในซูมนี้แล้วนะคะค่ะท่านถัดไปค่ะมูลนิธิมีทีมงานที่จะช่วยในเรื่องนี้มากนะคะอีกท่านหนึ่งก็ท่านดร.ประวิตรเอราวัณท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการค่ะท่านประวิตรก็ได้เดินทางไปเยี่ยมหลายประเทศนะคะติมอร์ฟิลิปปินส์แล้วก็อีกหลายประเทศเช่นกันนะคะค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านหนึ่งคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะคุณหมอกงศักดิ์นะคะเทียนธรรมท่านเป็นคณบดีของคณะสัตวแพทย์ค่ะเป็นอีกท่านหนึ่งที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ในเรื่องของทางด้านของปศุสัตว์และก็การเกษตรอื่นๆที่ในอนาคตเราก็ถ้าท่านคุณครูมาเมืองไทยก็อาจจะได้เจอกับท่านแล้วก็ที่คณะของท่านด้วยค่ะค่ะก็น่าจะมีในช่วงนี้นะคะก็ขออนุญาตแนะนำท่านผู้ที่เป็นทีมงานแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนทางด้านการพัฒนาของเราในช่วงนี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะดร.ทิศิริค่ะค่ะขอบคุณค่ะดร.เบญจลักษณ์ค่ะก็อันนี้ก็คือ1ส่วนในของทีมมดงานทั้งหลายนะคะจริงๆแล้วเนี่ย full time staff ของเราเนี่ยมีเพียงไม่กี่คนเองนะคะแต่ทุกคนเนี่ยอาสาสมัครหมดเลยนะคะ so that is part of the working team behind the scenes of all the activities but that's just partial of it we have the whole team behind the scene but most of us are doing it with heart volunteering we have a full-time staff for the foundation believe it or not just 4 person full-time on salary but the rest are just energy driving from the heart okay so that is the what we've been doing and because we want to give you all the support that we can because you're great in what you're doing
And that's why we're here to meet with you and get to know you, because we want to learn more about you. We want to know what is your passion and what drives you doing the best you can in your country. And this is important for us so that we can help you more. So on that note, I think I would like to introduce you, the stars for today, who we would like to know them more, from 4 countries. We now have the teachers or the PMCA recipient of 2021 from 4 countries. I will first start with getting you to meet with Penghiran Wahab from Brunei Darussalam. Hi, Penghiran. Hi, good Yes, afternoon. good afternoon. So glad to see you here. Glad that Thank you very much. Glad that you're able to join us. So could you please tell us more about yourself, your uniqueness in your teaching, and what would you like us to know about you? Okay, thank you very much. First of all, I'd like to say thank you very much for the invitation today. Hi, everyone. Yes. My name is Penghiran Wahab Yes. from Brunei. At the moment, I'm teaching in hospitality school, IBTE Sultan Saiful Rizal, in which I catered a few programs in technical school. So my area is hospitality and catering. Okay, I've been teaching since 1994, but officially as a teacher after I got my certificate is 1998, with 24 years ago, 27 years ago. Actually, teaching is my second passion. Actually, my first one is actually I want to be a chef. I want to be a good chef. I want to be a chef that can help others to create something in terms of the food, the presentations, and so on. Okay, previously in Brunei, cooking is not that very spectacular. There is a very limited of resources. Only a good hotel, good international hotel provide a good food. Okay. My passion from this cooking is from my mother actually. My mother is a cook in a boarding school. So whenever she goes to work, because my young school age, boarding school kitchen is next to our school. So I used to see a lot of the cooking. So that's when that, so it's of a give. Can I be a good chef when I become young? So I've been cooking around in Brunei itself. I've been cooking in Sheraton Hotel, Riverview Hotel, Royal Brunei Catering. Got a lot of good experience in cooking those places. We have opportunity as well to work in Hyatt management in Brunei. So in Hyatt itself, there's a lot of challenges in terms of cooking, a wide variety of cooking as well. But in 1993, 1994, I was offered as a teacher. So I said, why don't I grab this opportunity since my passion is, since my aim is to educate young people to become a good cook, to become someone in the future life, because in cooking, what you say is a good experience. They have a good work because nowadays cooking or chef is become a demand. I don't know now in terms of COVID, it's slowing down. So we have to be creative in terms of providing food. But I got into this teaching when I was in 1984.
1982 and 1994, I was given opportunity to teach a group of students in terms of not cooking, but in theory. Kitchen organization is one of the subjects that I'm specialized in because it's all about the equipment and how to organize your kitchen and your service. Right? Because of the spread or when my patients become in general become white in the cooking, and I have trained a few students we bring them to compete in cuisine, in cooking, right? Been in Indonesia, been in Malaysia, been in Thailand. We have seen we have sent some students to Vietnam to compete as well. So we have a lot of gold and silver medal in the cooking competition in ASEAN cooking. And also, I was given opportunity to join international cooking in Japan in 2007, which opportunity. Unfortunately, we cannot bring some students over there due to some personal problem. Right? Passion of teaching and cooking growth in me after a lot of good students, a lot of not even good students, some problem student, right? We managed to educate them. We managed to bring them forward, and most of them is this problem student have success in their study, and some of them has opened their own restaurant. Some of them are good in status in the restaurant and as well as the hotel. Some of them become a general manager as well in some industries. So my uniqueness of teaching is I like to teach students. Because I like to have challenge with the student. Some of the student has problem students, especially the background. Some of the parents, when the student like to cook, but the parents don't like their children to go into this cooking school. So we have to persuade the parents that this is your children, this is your son, daughter, like to join us, and we want you to give them opportunity. Then we show that the parents that these students are able to do, and some of them, as I mentioned, some of them success in their education, and some of them are graduate with a good grades. And the problem in our during my teaching is the communication. Due to our language barrier, because we live in English, so we have to translate some of the technical word in English. Is very difficult to translate into the students. So we have to bring students to face by face individual teaching. So that's one of the problem. But people said that we have Google Translate. We have a lot of things where they can do resource, to find resource in terms of this language barrier. Really, student is my teacher as well, because I learn a lot from students. Different students have their different background, and they have their different hobbies, and they have their different what they want. So when they show the things that sometimes what they show is I never seen. So I like to ask them how you do this, how you do that. So we exchange idea, and I do the teaching. Sometimes they teach me as well. That's how how to get the student interest in your teaching, how to get they understand what you're teaching, they understand what you want from them. So I think that's all it at the moment from me. I have to say thank you again. I'm very pleased to be honored, and I'm honored to see all of you here as well. Thank you very much. Yes, thank you very much, Penghirang. I think what you explained to us or share with us, you hit the nail at the right spot, because we're not only know that
you are inspired by your mother to join this line of cook, but be an instructor for culinary. We also Yes. know about your teaching pedagogy, your teaching techniques on how you inspire the difficult students to learn how to cook or to get their own self-esteem. And Yes. you also face the challenge. You share with us your challenge on how you overcome the parents' perception of getting the student or accept them to go to culinary school because it's not famous in Brunei. And Yeah. last, yes, that's very important. Yeah. And last but not least, you also give us or also inspire us that your word saying that the student are your teachers. This Yes. is so true because students are not only inspire us, but they also teach us to improve ourselves, to learn Yeah. more, and vice versa. So Yeah. that is a very good food for thought for us for the Saturday afternoon. Well, Bangkok now is raining, so it's drizzling. So your word is Yes. lighting up the afternoon for us here. All right. Okay. Thank you. Thank you, Ran. So we'll come back to Yeah. you. But before we go to another country, I would like to share with our audience that we also have 3 remarkable teachers, PMCA recipient awardees or recipient from previous years, and they are also joining us on the meeting today. First is Miss Ratnawati. Ratna, if you're with us, just say hello a little bit so we can hear your voice. And the second person is Mrs. Lim Songo, also the Princess Mahachakri Award recipient from 2017. Ratna is a special education teacher. Mrs. Lim Songo is the chemistry teacher. Even though she said she retired, but I think she's still very remarkable and helpful to the students still now. And the third person is our leading school principal of Brunei is Haja Norlia. The 3 of them also join us at this meeting today. And at the end, we will get to know them more and get them to share their views. Thank you very much. So let me move on. We have now known about the experience from Brunei, and we have heard about how remarkable Penghiran Wahab have been doing. And yes, cooking is become very famous. I learned a lot from YouTube how to cook too. So now let's move along. So from Brunei, Darussalam, go to the country nearby, which is Malaysia. So I would like you to get to know the newest Princess Mahachakri Award recipient from Malaysia. But before that, we can go to the slide before that. ขอบคุณค่ะ. Before we meet the newest Princess Mahachakri Award recipient, we also have with us today on the meeting or online today, 3 remarkable teachers of PMCA from the previous year. First is Chiku Sanudin, or Mr. Sanudin Sakaria, and he is the global award-winning ICT teacher for Malaysia. And second, we have Miss Saripa Embong. She's also an award-winning teacher in science and mathematics in Malaysia. And the recent one before the new one is K.A. Razia. She's a special education teacher. 3 of us joining us today. Let's move on and hear about what Mr. Helmi, I call him Mr. Helmi because his full name is Nur Hilmi Abdul Muttalib. And hi, Helmi. Hi, Doctor. Yes, great. Great to see you and great to meet with you. Mr. Helmi, so let me ask you to, if the technician team can spot Mr. Helmi on the screen with me, that great. Thank you very much. Yes. Wow, you look like a movie star there. Great.
Wonderful. Good to see you. And we would like to know you in person. Can you tell us what you've been doing and what are the remarkable work that you've done in Malaysia that leads you to this award? Yes, the floor is yours, Helmi. Okay, thank you so much, Dr. Tin Siri, and also the committee's members. Hello, สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ I can speak a little Thai พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับ I learned during my university years at University of Science of Malaysia in 2005, if I'm not mistaken. And also I live in Perlis. It's very near to Thailand, Padang Besa. So that's why I'm able to speak in Thai a little bit. ห้องนำอยู่ในราคานี่เท่าไรนะครับ It's a little bit about Thai language, but I will try to improve my Thai language after this. I feel honored and also humble at the same time to be part of this great family. I believe that this is quite a good network and also collaboration among Asian teachers. And at the same time, I feel that I really want to be, to contribute as what I can do to the community and also to our teachers in ASEAN countries. So let me introduce myself first. I'm a science teacher. This is my 15 years in service as a teacher. I'm teaching at a rural secondary school in Kedah. And 95% of my students come from very low income family background. Most of them are sons and daughters to farmer or housewife or a fisherman. So I am able to relate with them because I also come from the same family background. My father is a farmer and also my mother is a housewife. So I feel that I have a good connection with my students so that I need to help them because I believe that education is going to change everyone, okay? After 15 years service as a teacher, I believe that I'm still a new teacher. There's a lot of things to learn. And I'm very glad to be able to meet some of our great educators in Indonesia, in Thailand, and also Timor-Leste, and also Brunei. Because I believe that I can learn a lot from you guys, from my seniors, my brothers and my sisters. I'm also a master teacher in my country for science subject. My field expertise should be on STEM education and also digital, integrating digital technology in education. I'm also one of master trainer for IBSE, Inquiry-Based Science Education, being appointed by our National STEM Center. And I believe that I am quite active with social media because I think that the way how we could, educating our society with social media. I have blog, I create a lot of educational videos on YouTube, and it really helped me through this pandemic. So, and also one of my latest approach is using TikTok for education. What else should I tell about myself? Well, I can ask you, Helmi. Yeah, sure, Doctor, you can. Yes. So with all of those you mentioned, what is your, well, let me get back to, it's very interesting when you said that you feel like you can help your student. So what is your inspiration that you become a teacher? I believe in equality and also equity in education. So even though they are being located in a very rural place in Malaysia, but as long as we could deliver them a very good education, so everybody can be a successful person, and they also become the agent of transformation for their place and also for their family. So first of all, I believe that we share the same objective, where we believe that in good education, it must be started with a good teacher.
So that's why I always try to improve myself as a teacher. I participate in a lot of international teacher program. I've been in Korea for teacher exchange in 2015. I've been to Indonesia for a STEM workshop in 2016 under Simeo Kitab in Science. And I learned a lot through that process. And what I believe is it's not about the opportunity for me to go overseas, to go abroad, to meet the foreign teacher, but it is how the experience can improve myself as a teacher, as an educator, and then how I can implement all the practices to my students. So I believe I always try to, give my best to my students, and also at the same time, I try to push them to their limits, because I believe that our students have their own potential. And also what matters the most is how we can identify their potential, and also how we can make it to the to the maximum they can be. So I also had me and also my students, we had collaborated with STEM agencies in Malaysia doing webinar STEMs during the pandemic, and I believe that this is good for my students since they come from a very rural background, from very rural school, but they also can show to the students in Malaysia that they also can did an awesome job during the pandemic. So yeah. Yes, I think that's it. So that is very inspiring. What do you use as the teaching techniques? Because you said you well, of course, you focus in STEM, and the students are in the remote area, and you use a lot of social media. I love your idea of TikTok in education. So how do you bridge all of this? Students in the remote area where technology can be a challenge because they don't have access, but at the same time, you want to use this to motivate them. What is your teaching methods? Okay, for teaching method, I believe in two approach that I believe that had optimized my students' potential. The first one is about how you inquiry. So inquiry-based science education is I think the best for my students. And another one is project-based learning method, where you could have a good learning, a good lesson with students, but by doing projects. So my students love it, and I really like the sense of enjoyment during the class, because sometimes the students they don't think that they are learning, but actually they are learning by doing projects. So that's my approach for my students. And also I believe that in this 21st century, technology and also digital things is very common for our students. So it is an opportunity for us, for the educators, to use it to make sure our students learn through the process. Yeah. Yes, true. I totally agree with you. And that can be a good example for many of our colleagues who are still trying to help other teachers to cope with the pandemic situation and online learning. So thank you very much for sharing with us your thoughts, your ideas. I'll come back to you more to ask more questions, but I would like to mention that I really like your word of you think that your student is the agent who can transform the poverty in their condition. And that I'm sure my colleague at the Equitable Education Fund, who's also joining us, would love to hear that. And you can be a model for them. Another point is, this one is right to everybody's heart, is good education start with good teacher. Yes, I'm sure I will use that to quote in our next
publication of the PMCA. So thank you very much, Helmi. I'll come back to you on that. So I'll give a big hand of applause for Helmi. Yes, thank you. So now I like to, and you speak Thai very fluently. ขอบคุณมากค่ะ So I will now, ขอบคุณมากค่ะ So now I will move on to our next PMCA recipient, move from Malaysia to the country nearby Malaysia, which is Indonesia. มาเลเซียครูรุ่น1 ถึง 3ก่อนไหมคะ พูดแล้วค่ะ อ๋อแล้วค่ะขอโทษทีพี่ ค่ะพูดแล้วค่ะ ขอโทษค่ะขอบพระคุณค่ะ For Indonesia, I like to introduce you to the 2021 PMCA recipient of Indonesia. But before we get to know the new PMCA recipient of 2021, we also have with us online today the previous PMCA recipient from Indonesia. First is Mr. Herwin Hamid. He's also a science teacher. Well, we have a lot of science teachers with us today. That's great. So the second one is Mr. Enchan Rahman. He's more like a well-rounded expertise, not only math, but most of the subject, literacy and social study, bringing the best out of culture or wisdom of Indonesia, identity. So the third teacher of PMCA recipient is Mr. Rudy Haryardi. Rudy is a IT teacher, but his expertise is in networking. He's transformed from a network person to be a teacher. So these are our 3 heroes from Indonesia. But for this year, Indonesia, we have heroine, which is a lady. So I'd like you to welcome Korea, Miss Korea, the Indonesia PMCA recipient of 2021. Korea, if you hear my voice, can you say hi or wave your hand, and we can pin you, and then we can get to know you. Yes, thank you. Wonderful, Korea. Terima kasih. Great, thank you very much. Glad that you're able to join us. I know that your the network where you live now today is not so good. Thank you for your effort to join us. So Korea, could you please tell us more about yourself? We would like to get to know you. Please, the floor is yours. Okay, thank you very much for time. Namun saya mohon izin menggunakan bahasa Indonesia. Khawatir terjadi kendala. Terima kasih atas waktunya. Mohon izin kesempatannya untuk saya memperkenalkan diri sedikit dari diri saya. Saya adalah seorang anak yang dilahirkan dari keluarga dengan 9 saudara. Saya adalah anak yang ke-7. Menjadi guru sebenarnya bukan menjadi cita-cita saya. Kala itu saya terinspirasi sekali ingin menjadi seorang dokter. Cita-cita untuk menjadi dokter sebenarnya sudah di depan mata. Saya diterima di salah satu fakultas kedokteran di Indonesia. จริงๆก็ได้เข้าคณะหมอคณะแพทย์ แต่หลังจากนั้นเนื่องจากครอบครัวฉันมีจำนวนสมาชิกค่อนข้างจะเยอะมีพี่น้องทั้งหมด9 คนดิฉันก็เลยไม่ได้เข้าที่คณะแพทย์แต่ว่าได้เปลี่ยนเป็นเข้าไปที่คณะศึกษาศาสตร์Tapi ketika saya melakukan hal yang baik, akhirnya adalah sebuah kebaikan. Di kampus saya memperoleh
beasiswa ikatan dinas sehingga pada tahun 1900 ก็ได้ระหว่างที่เรียนที่ศึกษาศาสตร์ก็ได้ทำจะเรียนให้ดีที่สุดจนกระทั่งได้ทุนการศึกษามาครั้งแรกที่ได้มีโอกาสไปสอนอยู่ที่จังหวัดที่ชื่อลำพูงแล้วสถานที่ของโรงเรียนธุรกันดารพอสมควรจึงเดินทางได้ยากหลังจากนั้นก็ได้ถูกย้ายมาที่เมืองบันดาลำพูงจนถึงทุกวันนี้ก็ยังสอนที่เมืองบันดาลำพูงsekolah yang baru dirintis yaitu baru berusia kurang lebih 3 tahun. Kemudian ดิฉันได้ถูกย้ายมาที่โรงเรียนมัธยมต้น32เมืองลำพูงซึ่งจริงๆเป็นโรงเรียนที่ใหม่อายุเพียง3 ปีตอนนี้ดิฉันกำลังเรียนปริญญาเอกที่ลำพูง University ถึงแม้ว่าดิฉันจะอาจจะมีอายุค่อนข้างจะตอนนี้เข้าอายุ50ซึ่งค่อนข้างจะน่าจะคนหลายคนอาจจะคิดว่าอายุมากเกินไปที่จะเรียนต่อแต่ว่าดิฉันก็อยากจะให้ inspiration สำหรับเด็กๆว่าทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดอยากจะ motivate นักเรียนว่านักเรียนตอนนี้กำลังเรียนอยู่ใน condition ของ pandemic คุณครูเองก็กำลังเรียนอยู่ใน condition pandemic เรามาเรียนด้วยกันkemiskinan sehingga siswa-siswa yang sekolah di situ adalah dengan program bantuan dari pemerintah daerah hanya sekitar 20% siswa yang dengan tidak dibantu oleh pemerintah daerah. Nah, untuk meningkatkan motivasi daripada siswa ini, saya meskipun berangkat dari sebagai seorang guru IPA, saya mencoba membantu mereka, menemani mereka di dalam proses karya literasi. Saya mendukung siswa untuk โรงเรียนที่ดิฉันอยู่ส่วนใหญ่นักเรียนจะเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างจะยากจนมีแค่ 20% ที่ได้ทุนจากรัฐบาลดังนั้นดิฉันอยากจะ motivate ทุกนักเรียนของดิฉันหรือว่าจะส่งเสริมนักเรียนนะคะในด้านของ literature และได้ส่งเสริมหรือว่า motivate ทุกคนว่าทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ดิฉันก็ได้ส่งเสริมเด็กๆร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันต่างๆหรือว่าส่งเสริมให้เด็กๆได้เขียนluas dibutuhkan dengan latar belakang yang berbeda-beda sehingga dibutuhkan bahan ajar di masa pandemi yang berupa buku cetak ya. Saya di sini bersama-sama dengan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan alhamdulillah menjadi kontributor dari beberapa buku seri pembelajaran jarak jauh yang berbasis aktivitas misalnya buku seri ช่วงเวลาที่pandemic COVID 19นี้นะคะดูจากภูมิศาสตร์ของประเทศอินโดนีเซียซึ่งมีหมู่เกาะมากมายการเรียนการสอนแบบออนไลน์
Kemudian saya juga จะต้องมีตำราอาจจะต้องมีการทำตำราพิเศษ เพื่อที่จะส่งเสริมในการเรียนการสอนแบบ distance learning นะคะดิฉันก็ได้มีโอกาสร่วมทำนะคะตำราเกี่ยวกับการสอนการเรียนการสอนแบบ distance learning ด้วย saya ini memiliki ketertarikan di bidang publikasi. Saya tertarik di bidang publikasi karena saya ini terus terang memiliki karakter yang pendiam ya, jarang sekali untuk berbicara sehingga saya lebih cenderung menghabiskan waktu saya di bidang penulisan. Alhamdulillah dari tahun 2016 ตัวดิฉันเองเป็นคนที่ชอบเขียนเพราะว่าตัวดิฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในด้านการพูดสักเท่าไหร่ฉะนั้นดิฉันจะชอบเขียนมากกว่าไม่ว่าจะเป็นการเขียนในด้านวิชาการหรือในด้านอื่นๆแล้วก็พยายามที่จะทำให้งานเขียนของดิฉันนั้นได้มีโอกาส publish itu di Indonesia diamanahkan 4 model pembelajaran yaitu discovery learning, problem based learning, kemudian project based learning dan inspired learning. Nah, model-model pembelajaran yang ada saat ini adalah hasil dari para ilmuwan yang ada di luar negeri. Tentunya harus diakui mereka menciptakan model pembelajaran itu berdasarkan kultur belajar anak-anak yang ada. ฉันได้เรียนรู้หรือพยายามเรียนรู้เทคนิคหรือว่าทฤษฎีการสอนแบบ distance learning จากต่างประเทศบ้างแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันอ่านนั้นหลายอย่างหรือหลายข้อนั้นอาจจะต้องมีการปรับให้เหมาะกับพื้นที่ที่ดิฉันสอนอยู่เดี๋ยวจะถามเรื่องเทคนิคการสอนใช่ไหมคะค่ะคุณสารีช่วยถามเรื่องเกี่ยวกับว่าครูโคเรียมีเทคนิคการสอนอย่างไรบ้างค่ะ Mohon maaf Ibu, ini suaranya tidak terdengar. Di sini sedang hujan.คือเขาไม่ค่อยได้ยินเสียงจากที่นี่ค่ะเพราะว่าที่โน่นกำลังฝนตกเดี๋ยวฉันอาจจะเขียนในแชทได้ไหมคะ Ibu Korea, could you please share with us your teaching methods? Ibu. Oke, selama ini model-model pembelajaran yang saya pakai, saya lebih tertarik menggunakan model pembelajaran yang berbasis penemuan. Karena berdasarkan pada data faktual yang saya lakukan, anak-anak Indonesia itu masih sulit untuk berpikir abstrak, menemukan sebuah hipotesis, kemudian menarik kesimpulan, ini masih sulit seperti itu. Nah, model pembelajaran yang saya sering kembangkan di kelas adalah model pembelajaran yang berbasis pada conceptual understanding dan konteks sosial. Jadi saya memadukan antara model belajar yang basisnya penemuan, tujuannya yaitu untuk conceptual understanding, kemudian model-model belajar yang berdasarkan pada konteks sosial. Dengan model belajar konteks sosial ini, siswa bisa saling berkolaborasi untuk lebih memahami materi-materi pembelajaran menjadi sebuah pengalaman yang bermakna. Kemudian di dalamnya saya memadukan dengan assessment for learning. Jadi tidak melakukan assessment di akhir pembelajaran, namun melakukan assessment for learning. Dengan assessment for learning ini, pada saat proses pembelajaran,
siswa segera mengetahui di mana titik-titik lemah pembelajaran yang sedang dilakukan sehingga menjadi move on melakukan perbaikan pembelajaran. Demikian Ibu. Halo. So terima kasih ได้ยินไหมคะเมื่อกี้ได้ยินไหมคะหรือว่าไม่ได้สวิตช์ for your sharing of terima kasih. Okay. Yes, we'll come back to you, Ibu. So we have learned about what Korea นะคะคุณครู Korea นะคะได้เล่าให้เราฟังรวมถึงว่าคุณครูเนี่ยมีเขาเรียกว่า inspiration ยังไงน่าสนใจทีเดียวนะคะว่าพยายามใช้มิติของออนไลน์ learning โดยการรวมเรียนกับเด็กด้วยว่าเด็กคือคุณครูเรียนเอกปริญญาเอกอยู่ก็จะทำให้เข้าใจว่าการที่เด็กจะต้องเรียนออนไลน์เนี่ยจะต้องมีอะไรยังไงแล้วก็เทคนิคการสอนเนี่ยน่าสนใจมากก็คือใช้วิธีแบบครูวิทยาศาสตร์ที่ต้องใช้การวิเคราะห์เลยนะคะมีตรรกะก็คือว่าต้องเข้าใจบริบทก่อนแล้วก็ค่อยๆวิเคราะห์ออกมานะคะขอบคุณคุณครูKorea มากนะคะ Thank you very much and terima kasih. So now we move from Indonesia to the last country for today is Timor-Leste. Now for Timor-Leste, today we have the new Pmca recipient 2021 with us. But before we get to know him, I'd like to share with you, we also have other 3 Pmca recipients from Timor-Leste from the previous year. The first Pmca recipient from 2015 is Mr. Coolio. I'm aware that he might not be able to join us today because of the distance and the connectivity, but we also have 2 more participants that they're always active and joining us. The second one of the Pmca recipient for 2017 is Mrs. Leopoldina Gutierrez, or we call her Leo. And the third teacher who received an award from Timor is Mrs. Lourdes, or Mama Lou, from 2019 Pmca. Okay. So let me feed you, or let me link you or introduce you to our new Pmca recipient of 2021 from Timor-Leste, Mr. Vicente. If Mr. Vicente Marcal da Silva, if Vicente hear me, could you please say hi or give a signal so that we can show your face to our colleagues online? Hi, Vicente. I show here, those people we start our meeting. Oh yes, wonderful. Hello, good to see you, Vicente. Good afternoon. Good afternoon. Yes, if it's in the morning, I would yes. Can I say bonsoir now? Is it or too late? I want to start our meeting, Zoom meeting this afternoon, Mrs. Director. Great, thank you. So, Mr. Vicente, can you share with us, or can you tell us about yourself? We want to get to know you. Thank you for able to join us from Dili. Yes, please tell, or from Bagao. You're in Bagao, which is about 3 hours from Dili. We've been there in Bagao. It's very challenging road, more than 3 hours, I believe.
So tell us about yourself, please. We'd like to know more about you. Thank you very much. Good afternoon. I have a good opportunity to meet in this ceremony, join in this ceremony, in this meeting. I want to introduce myself. My name is Mahadakri, Bachelor of Arts. I start teaching 1984 in Indonesia government in Timor Leste. In primary school, I have 12 years ago, I teach in primary school. So I continued in university. I continued and also finished my study in diploma 2 for junior high school, and department of my choice is English language. In English language, I teach in junior high school 1987 until 2020. But our country have many difficult in education. I study, I teaching, I continued my study in university for bachelor degree, diploma 3 for Portuguese. Now I am teacher. I ever teach in the school in Portuguese in Indonesia, Bahasa Indonesia, and English language. And now I teach Portuguese English in junior high school. Now I leader Infantile School 1, headmaster, primary Infantile School 1, 7 primary school and 1 junior high school in my group main. Now I this did, but in East Timor as a teacher, headmaster must obey the teach in the classroom. In the teach in the classroom, I use the methods, the model study, EGRA, expose, generalization, reinforcement, application for many languages. Now I teach in the classroom. Then and TPR, technical picture reinforcement. These two methods I use how to prepare to teach our children in East Timor. My education is a bachelor degree. Is not difficult for me, but every day I must learn. I must study many media journals and exist in my country. Now I have many activities I did in Indonesia government, now Untitled government and Timor Leste government. Indonesia government, I am member of executive of Association Salesian in Bocau, Timor Leste. The begin after the independence of Timor Leste to 2022, I and my friends we decide or formed the Timor Teacher Union to help us, Mr. Alusis from Malaysia, give us many capacity building in Timor Leste, how to promote, how to organize our school in the class in the other school in Timor Leste.
Mr. Aloysius from Malaysia give me 4 certificate for me, and is my recompense. I follow many activities together, Mr. Aloysius from Malaysia, from the organization international education international Asia Pacific. Now the office in Malaysia. And the second activity I do science and mathematics association in Macau. What for? I want to develop the science for my children, but our country is a new need science for the future of the leaders of this country. Now I develop this science. I have a small laboratory in Macau. Now I have a good cooperation from association from South Korea. We held seminar of science and mathematics in Macau, Los Palos, Manufai, had 9 times. Now I order 9 teachers to go to Korea, study comparative and seminar in Korea, and then came back in Timor-Leste. They are TOT, trainers of teachers, basic in our district Baucau. Yes. The science I saw member executive of Scouts Baucau. Now I prepared in the students to have 2 opportunities, one in Bali, campaign international in Bali, and one in the Brasilia, Rio de Janeiro, 10 years ago. My members of the Scouts in Baucau flew that the activity international in Brasilia and Indonesia, Bali. And I am a member executive of Association Football Baucau to develop the skill, the ability, every young have a modality to develop the skill, everybody. Now we have a juvenile group, sub 14 for sub 16, sub 18, and sub 20. And we have a Liga Praliga in Timor. Now to finish our pandemia COVID-19, so we begin our activity of the sport in Dili and Baucau. And I am a member of Executive Sadres. In Baucau, we have a little group of associations to coordinate the Sadres, how to develop our district Baucau. And the last thing, I developed the moradoris. The course traditional we prepare in our school to receive many visitors from our school. We use the cloth traditional and equipment traditional to receive the visitors come in Baucau or come in our school. And capacity building, I have a good cooperation with the association teachers from South Korea. We held seminar 9 times in Baucau.
Yes, thank you. Mr. Vincente, I have a questions. Those are very good information for us, reflecting your management, your experience, very impressive. But can you tell us what make you or what inspire you to be a teacher from the very first place? My experience, I am from the poor family, but I have three daughter and 3 boys. In the family, my father, my mother was dead, and my brother, 2 brothers is dead, and my daughter is dead. Have lived now. I and my daughter 1 live in now this moment in Bau, but our family is nothing right, nothing to read. But we know that the Portuguese government in Timor-Leste is very long, for 460 years, but our intellectual in Timor-Leste, we comprehend my country, and I have a little formation of education formal, but I am in Indonesia government. I am a person, or I am an activist pro independence. Now I want to develop my country after we get our independence. But I teach in the class. I lead 9 school. It's very different. My teacher is 114 teachers, Mali and Mali, but I have a first one stay in school, then the last day out of school, go to my home. It's my principle. But I organize, good cooperation for my teachers, Mali or Mali, to connect many ideas, to join, work together, and I must ever a good coordinate, a good work or pattern, missionaries work in Bau. I don't have a discrimination. Many people or intellectual or leader is not my different, but I am is a poor man. I want to study, to organize. I want to think, to want to get many information for the leaders, but I am poor education for me. But I was born 5 April 1962. So this year I have 60 years ago. I will reformation in this year, but I do anything for my country. It's my principle and it's my ideology. I do anything. It's a big value for my country, Timor-Leste. Yes, thank you. I can hear the inspiration coming out from your words, that you are very passionate in doing it for your country, and you have shown your leadership from managing your 7th school in your network, because you're the headmaster of 7 schools in Baugao, but at the same time, you are also the executive directors of many associations, football, mathematics, science. And I learned
from what you share with us, which it can be a good model for us, is that you manage your team, your staff, and your student by setting a sample and work with them as a team. Like you tell us that you're the first person in school and the last person that you leave school, and also you work with them friendly. So that is a very good inspiration of how we can work in education, because you share us in the view of school principal or headmaster. So thank you very much, Mr. Vincente. Obrigada. Thank you. And I won't need anything, Mrs. In this opportunity, I want to promote the lane of school, tos sekolah, ibu sekolah. I will to work in 3 or 4 years. I want invite Mrs. Princess Mahadakri to visit my school in Baucau. But many population, many parents of school, so want here and met Princess Mahachakri come here into Baucau. I will build a new tank to deposit water, raining water, to divide in many varieties to help to vary plant in my village. It's my new program. My new program. I get this present. This a big present for me. I want to development for my village, and especially my students to plant the paddy for the result for the merenda sekolah. But in Timor-Leste is malnutrition. Malnutrition is very high. Volume is in our country. It's my planning. Now I will discuss with Mr. Ambassador of Thailand in 28 and 29 in Delhi on October next month. Thank you very much. Yes, thank you, Mr. Vincente, and we can hear you like that, and we will. I'm sure the chairman, Dr. Krishnapong, will pass on the message for you to Her Royal Highness that one day she will have an opportunity to visit Baucau, to your school. She's been to Timor-Leste a couple times already, and I'm sure she would like to meet with you and your community. And yes, you are right. Please work closely with His Excellency, the Thai ambassador to Timor-Leste. He's very active and he's helping the foundation, represent the foundation on that note to help you. And also UNICEF Timor-Leste, they're also very good with helping children with malnutrition. We can work together later on that. So your inspiration of helping your community give us a hope that a lot of things will come out from your activities that you will work with us. So thank you very much. Thank again for 4 of the Princess Mahachakri Award recipient of 2021. Let's all give them a big round of applause so that come and join the family of PMCA. I'm sure your former PMCA colleagues in your country already told you that once you are in the PM family, you are our family. You are part of our siblings. So thank you very much. So I'm princess in Timor, and I try when princess is alone here, alone good, alone here. One day will come visit my school in Timor-Leste. Why?
Thank you very much. Thank you. So obrigada again. So now we get to know the 4 Princess Mahachakri Award recipient of 2021 from Brunei, Darussalam, Malaysia, Indonesia, and Timor-Leste. So now I would like to inform 4 of you. So now it's the time that we will prepare you from your event of a lifetime, which is the awarding ceremony in October, where you will get to meet Her Royal Highness, even though it's online, but you will get to have an audience with her. So this part, I'd like to hand over the floor to Dr. Chawin to inform you about how you will prepare for the awarding ceremony to meet with Her Royal Highness and receive the award. Dr. Chawin, the floor is yours. Next year on March or April, I will invite Mr. Ambassador of Timor-Leste, and we plan maybe together the student and teachers in Bangkok. Excellent. Thank Thank you. Yes. Thank you very much. Thank you. I would like to now give everyone, especially the 2021 recipients, some information and the preparation for this year's event. เดี๋ยวนะผมต้องพูดเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษนะครับ อาจารย์ชวินพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะเดี๋ยวทางแปลเป็นบาฮาซาค่ะหรือว่า toggle between Thai and English will be okay. Okay, I'm confused. Okay, no problem. All right. So I'm happy to give you information about what is going to happen on the 29th of October. So let me share the screen with you quickly. 1 second. Okay, here is the information that we have for the 29th of October. We have been told by the Royal Household that Her Royal Highness will be giving us 1 hour and a half. Okay, so this is Bangkok time, so for your time maybe +1 or 1 or 2 hours. So for us in Bangkok, this is the timing that what was going to happen. 2:30 on Friday, 29th of October, Her Royal Highness will be present at the ceremony. At the moment, the ceremony, because of the uncertainty of COVID in Bangkok, we think we are going to hold this event at the palace. So there's a small meeting room. Just 3 or 4 people will be in attendance that day. So the chairman, the Minister of Education, and that's about it. The other staff will be in another room or another place. So at 2:30 in the meeting room, Her Royal Highness will be there. We'll start by the address by the Minister of Education of Thailand. So to give an address, give a report what has been done for this year. And then next, it will be an address by the chairman who will give a report on who has been selected. What are the quick update of the selection criteria by each country. And then very quickly, this will be yours, okay? The chairman will call upon the 2021 recipient one by one in country name alphabetical order. So we begin with Brunei, then Cambodia, then Laos, and so on. So when the first, the chairman will call upon the teacher from Brunei Darussalam, and then we will cut into the pre-recorded video of yourself receiving the award in front of the portrait of Her Royal Highness, recorded at the embassy or at wherever it is you arrange with the embassy. So we'll cut to that video, which is about
30-40 seconds long, and then we'll cut it back. The chairman reads the name of the next person, and we cut back to the video of that person. So this process takes probably about 10-15 minutes or so. I'll have the information on the video recording later on as well. And Mr. Pmca, maybe you can share with us your experience, because I understand in Brunei you already recorded the video a few days ago. And after that, the next step will be we'll be showing the recorded video as well of the Ministry of Education high official, usually Secretary General, to receive the award from, not award, the token of appreciation from the portrait of Her Royal Highness. So again, this is 11 videos. So it will take, but this is quicker because the chairman will not be reciting the name. So maybe 30 seconds each person. So this step is about 5 minutes. And finally, it will be the 10 ambassadors of Thailand in your countries. So this is again another 5 minutes or so. Then about 3:05, Her Royal Highness will be giving a royal address to yourself, the 4th Pmca teachers, and for the Pmca ceremony. Then at 5:10, this event is going to be our event, as in Pmca ceremony, is co-hosted by our colleagues at the Equitable Education Funds of Thailand. So this 20 minutes is reserved for Her Royal Highness special lecture and opening address for the regional conference hosted by the Equitable Education Funds. So she will be speaking for 20 minutes or so. After that, at 3:30, if you remember, in normal circumstance, 2 years ago, 4 years ago, at this point, Her Royal Highness would be walking around to your exhibition board, okay, and have a chat, okay. But of course, this time it cannot be done. We are not in person, so we are going to replace that exhibition with an exhibition video. So if you remember, we asked for your video recorded by the embassy, recorded and prepared by the Ministry of Education. So with those little video clips, we are going to put together all 11 of you into this 20 minutes video. Okay, so it's about 1.5 minutes each person. So that's where we are going to do a long video instead of 11 exhibition boards. And finally, the final 10 minutes, it will be the most interesting part. Possible live interaction sessions between Her Royal Highness and 11 of you. Okay, so it will be on Zoom like this. Okay, we would like to. The reason is we would like to keep anything with live interaction as little as possible. So everything is pre-recorded except this last part, and that will be the end. That's 4 o'clock. That's the end. So now I'd like to share with you the video, okay? Because I have already, I suppose you have been contacted by your respective Thai embassies that we would be asking you to do the pre-recording of a video, okay? So, and I prepare this for you. So pre-recorded video guidelines, okay? So these are pictures from 2015. There will be some from 2017. So normally this would happen, but unfortunately this can't happen this year. We plan to have 11 of you receiving the awards from Her Royal Highness's hands next year when we can host the event in person. So, but unfortunately not in December, October this year. So the sequence for you is like this. The Her Royal Highness position will be replaced by a picture, a portrait, okay? And then the steps are like this. So first you would begin from about 2 or 3 steps away, then
take a bow or courtesy if, for a lady, and then grab the little package from the tray. Little step back and another bow, and that is the end. Okay, that's pretty straightforward. It's about 20 seconds each. For the camera angle, we prefer everyone to have the same side. So on the left, this would be ideal, and 1080p for specifications. And I have another example. Our colleagues, His Excellency Ambassador of Thailand at Manila, Philippines, already made his video record and sent us this recording. So I'll just play for you as an example. So, yep, that's it. Pretty straightforward. Okay, pretty straightforward. It's about, if you do it really slowly, it's about 20 seconds. 20, and then her portrait, we use the same portrait for every embassy. We already sent a file for them to develop the picture. The portrait will be 20 inches, 30 inches, and the package that you will receive from the tray will be a little brooch that I can see Mr. Enkon Raman is wearing, the little brooch in a little box. Okay, so it would be quite small to pick up. Thank you very much, Dr. Chawin, for the demonstration of all of those. So now I'm sure you are very excited to be part of that ceremonies and the exciting event of a lifetime for you. So that is something that I'm sure your colleagues from the previous years in your country will share with you all those experiences, and I'll let them talk about it later on. But before that, one of the things that I would like to inform you that, like I mentioned earlier, that once you're in the PMCA Foundation, you're part of the family. And one of the uniqueness of the Princess Mahachakri Award is that it's different from other awards, because some other award, once you receive an award, you recognize and you keep it close to your heart. You put it on your shelf and you feel proud. But one of the unique of this award is once you receive, it is the beginning of activity that you can contribute more to other teachers and to the students in the future. And how can you contribute more, and how can the foundation work with you? Our chairman of the foundation, he has his motto of involvement or engagement of teacher. He called it after award activities, or in a simple way is that after sales service. If you buy things, there are after sales service. Like this one, if you receive an award, there are after award activities. And I'd like you to hear from Dr. Krisanpong Kirattikon, the chairman of the Princess Mahachakri Award Foundation. What does he mean by after award activity or after sales service? And joining us today, together with Dr. Krisanpong, is the former Thai ambassador, His Excellency Mr. Damrong Kraikruan, the former ambassador of Thailand to Malaysia. And also later on will join us is His Excellency Mr. Danai Ganpot. He is the former Thai ambassador to Timor-Leste. Also part of our committee who also helped with the awarding ceremony is Dr. Prawit Erawan. He is the Secretary General of the Office of Teacher of Civil Service and Education Personnel Commission. So I'd like to hand over the floor to Dr. Krisanpong, the chairman of the Princess Mahachakri Award Foundation. ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านดร.กฤษณพงศ์ค่ะท่านอาจารย์ได้ยินพวกเราไหมคะนะคะ so perhaps there are some technical difficulties the team will inform will once we will get him online and share with us his idea of after award activity นะคะ that will at a later stage. But for this moment, while we're waiting and while we're having Dr. Krisanapong to join us, and the team will catch up with that. I'm back, Dr. Tincher. ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเรียนเชิญค่ะ You'd like me to elaborate on the after sales services? Is that that's the point? Please. Yes, please. After sales, your idea of after sales service and after award activity. Yes, ambassadors and friends from Pmca countries. When we seek permission from Her Highness 7 or 8 years ago, I think I proposed an idea that we select the best of learned countries, not just to celebrate their success, but moreover, they are real assets of their nations, of their countries, and of their people. So we have to encourage these great assets, great national assets, to work further for their students, for their country, and ASEAN and Timor-Leste. So receiving the award is the end of the beginning, not the beginning of the end. Most awards, I think, like the beginning of the end. You get the award and you are put in a high place and people pay homage to you. But for this award, once you received this royal award, we invite you to work further for your students, your teachers, and your community. And the foundation would support all of 11 countries to get so-called the services going. We can think of this as human resources development services, or just not just education. So I come up with this idea of after-sales services. For the last, I think, 6 years, what we have managed to do so far is what I had elaborated in my presentation earlier on, like you become a resource person for your own country. I think of this, I am constantly informed of what the 33 awardees have been doing for the last 6 years. You help the Ministry of Education, you help the local governments, you help the communities, you become an inspirational figure for your teachers, your students, and most of all, maybe the student teachers who are just on the, what you call the production line of being engaged in this profession. I think all of us have taken part as speakers at local meeting places, at city places, at national places, as well as international places. You help the ministry to develop curriculum. You help ministry to develop learning media. In the old days, it's just printed copies, but with the advent of ICT and the COVID pandemic, the last 2 years, I've seen many of us working on digital media. So that's an example that you are a great asset to your nation as resource person to help the children, help the ministry. And on top of that, you become resource persons for international
organizations like CMO, like UNICEF, at international, basically world conferences that we run on equitable education is managed by Equitable Education Fund of Thailand, things like that. So you can share your experience of 10, 20 years, 30 years in many cases to those of us in this region. And on top of being this not just national asset, but the regional and the global assets, I think we would like you to be encouraged to work further with your fellow Pmca teachers and your students. That's a kind of interactive platform that Mr. Zakaria Zainuddin, which we call ZZ, has been helping for I think about 3 years, 2 to 3 years. It's very successful that students, they can work together and cut across national boundaries, languages, cultures, things like that. I have to thank again Zainuddin for your great contribution on this program, and Zainuddin is still helping us in undertaking the second series of this platform. We hope to have interactive platform like this, not just students working together, but teachers working together, teachers sharing experience at all levels, like what we have been doing for the past 1.5 years during this pandemic, COVID pandemic. I mentioned in my speech earlier on that I think all of us think that we learn a lot from has been done in other countries. We don't have to reinvent the wheel again. The wheel has been invented thousands and thousands of years ago. So what you're going to do with the COVID pandemic in your school, in your community, maybe some of us has trotted that path before, and you can go further, firmly, and quickly. So I'm looking to have this kind of a interactive platform that we can share our views, experiences through the digital media, but hopefully when time permits, we can come across and work together, like study visits. It doesn't have to be 11 countries. It can be groupings of few countries that can work. I think those of us in so-called, I think the Peninsula Southeast Asia, we are fortunate that we have this connection among countries. We have Vietnam, Laos, PDR, Cambodia, Malaysia, Thailand, Myanmar. So we have connection of 7 countries. So on-site interaction is quite possible, but it doesn't preclude that we couldn't have people from Timor-Leste or the Philippines or Indonesia and Brunei Darussalam. So please share with us what you like to work at this get together. We have invited many ambassadors who have worked in your country, and excellencies, the ambassadors know your countries relatively well. So we hope that we could actually seek the wisdom of the ambassadors in helping us running this interactive program between the 11 nations. That is what I have in mind at the moment. And it was introduced early on that I have invited the Dean of Veterinary Science of Kasetsart University, which happened to be the largest public university in Thailand, with 70,000 students and 10,000 staff. So we can further engage in technical fields as well, because Kasetsart and Kasetsart colleagues in other universities can help you build technical platform, strong technical platform. These are just the
the ideas that I have in mind. So I think on behalf of the foundation, we look forward to working with you. Thank you. Thank you very much, Dr. Krishnapong Naka. Linking on to your point of asking the wisdom of the ambassador. So I'd like to invite His Excellency, the ambassador, the former ambassador of Thailand to Malaysia, His Excellency Mr. ใครท่านดำรงนะคะขอเรียนเชิญท่านดำรงค่ะ His Excellency ดำรงใครควรค่ะกับไมโครโฟนค่ะท่าน Okay. สวัสดีครับ Hello to everyone. Good afternoon, อาจารย์ Dr. Krishnapong, คุณเบญจลักษณ์ and everyone, including our friends from the ASEAN countries. In fact, this is my first time to attend events by the Prince Mahachakri Award Foundation. I'm new, to this event, so I'm afraid, I don't have much to say at this point. But thank you, for the invitation. I really appreciate, and I am honored to be at this event and to have the opportunity to listen to stories from friends from the ASEAN countries, the recipients of the Prince Mahachakri Award. Is really interesting, fascinating, and some of the stories are inspiring. And I'm sure that this will benefit not just the people sitting here, but the Ministry of Education and the teaching community at large. I hope the foundation would record the briefing you kindly give us today, and then maybe produce documentary and upload to YouTube or on website, so that the public, interested public, would have access and have the opportunity to listen to you. I accept the invitation mainly because I want to show moral support to the Prince Mahachakri Award Foundation, moral support to the team working on this one, and to pledge my whatever support in the future, if anything I can do to help strengthen the work of the foundation. I'm more than happy, more than ready to do. Why I want to show my moral support? For me, after having worked in the foreign service for over 30 years, and having been to a number of countries, and having served in different capacities over the past 30 years, I have come to the conclusion that the future of a country, a nation, depends very much on one thing, that is the people, the human resources, not the infrastructure, not the resources of that country, not the military capacity, sometimes not even economic capacity of that country, but simply the human resources that count, human resources and the people that count. A country that has quality people, people having good education, is a country with a future. Is a country with a future. A country may be abundant, with natural resources. We have seen a number of them. Country with military capacity, but if they fail on human resources, they cannot go very far.
some of them plunged into problems in deep turmoil. Yeah. So people and human resources really matter. I served in Malaysia before. Malaysia, I think education is top priority for the public, for society, and for the government. They put a lot of resources, not just the money, not just the budget, but the attention of the whole society to the improvement of education. I do admire, and I'm sure that Malaysia will go a long way in terms of economic development with your attention, to education. I admire the blueprint for education reform in Malaysia. I think that has been a model for many countries, developing countries, to learn and to emulate. Ajahn Krishnapong has mentioned that sometimes we have to start from scratch, but we can learn from other people. Blueprint for education reform in Malaysia can serve that purpose. I served in Germany before when I was relatively young. In Germany, every election they would debate on maybe 5 6 items, one of which is education. I remember at my time during the election in the year 2000, they had a lot of debate on education, and I like the term they used in Germany in the debate. They said Ministry of Education, Ministry of Zukunft in German. Zukunft is future, in English. So Ministry of Education is Ministry of the future. Education is the future of the country. And the term education itself, in Germany is Ausbildung. Bildung is like build, in English. So Ausbildung is like, building up. Education is like building up, the capacity of society. And these are 2 examples, but a lot of countries, we've been to. I have come to the conclusion that education is number 1. We have to pay attention, not just the government, not just the teaching community, not just Ministry of Education, but the whole society has to pay attention to education. Perhaps it's more important than political reforms we're talking about. Without any progress on education, perhaps political reform would not sustain. So this is the point I like to emphasize. And our friend from Malaysia has said good education start with good teacher. I fully agree with that idea. For me, you are really the key actor in the improvement of education in any country, including Thailand. Not just the building, not just the playground for our students, not just computers or lab rooms, but the attention we give to education, the improvement of teachers, is really the key. So for me, you are the most important player, in the education reform. And for me, you are really the unsung hero. People don't celebrate much, the profession of teachers, but you are really important. And you deserve, more or better recognition, everywhere, either here in Thailand or everywhere else. That's why, I commend
the work of the Prince Mahachakri Award Foundation for having initiative to create prizes to give recognition to teachers. I haven't heard much, about other prizes or other recognition in this region for teachers. This is one of a few, perhaps the only one I heard of. Yeah. So I commend this initiative, and I'm sure that the work of the foundation will contribute to our countries and our region, and at the end of the day, the people would benefit, from the work here. Perhaps that's all I would like to say. But before I conclude, I'd like to congratulate all the recipients, both of you today and others who might not be present today. Yeah, you have received what you really deserve. Yeah, you have been unsung heroes working behind the scene, but the foundation has brought you to the front. Congratulations. Thank you. ขอบพระคุณมากค่ะท่านทูตดำรงนะคะ Thank you very much His Excellency ดำรง for spending time with us today and inspire us with your present, with your fruitful thoughts and your present or your moral support that you have given us today, this afternoon on the rainy day in Bangkok. It means a lot to us. It means a lot to all the teachers who are present here, and we're very much looking forward to work with you and to get your support in the future activities. So ขอบคุณมากๆอีกครั้ง So His Excellency Damrong mentioned a very nice word that, and his metaphor still echo in my head, is that teachers are unsung heroes. And the foundation had bring a spotlight to you so that now you can ready to sing. And if you join us in the beginning of the event, there's a song that starts this meeting, is the song called Getting to Know You, because this is the whole thing of how do we get to know you and work with you. So if you are ready to sing, we're ready for you to work with us. But before that, I'd like to ask some of our colleagues or our former Pmca teacher, because I'm sure they know very well what His Excellency Damrong or Dr. Krisanapong mentioned about after award activity in Dr. Krisanapong point, and in His Excellency Damrong in opportunity for you to shine. Because we have here today, we want to hear from you, and I know the time's constrained, but let us hear, because Brunei, we have with us today, we have Ratna, we have Mrs. Lim Songo, we have Norlia, the 3 former teachers award, and from Indonesia, we have Hervin. We haven't seen you for a while, Hervin. How many kids do you have now? We have not only Hervin, we have Enshan. We haven't seen Enshan, who will sing Chang Chang Chang. That's his favorite song, the music Elephant. Remember the song that you sing at the Pmca forum, Enshan? So we have Enshan, and we have Rudy, Mr. IT person with us from Indonesia. And we have also from Malaysia, we have the master of global IT is Chico Sanudin Zizi. And we have Saripa with us, the science lady. We also have KK. She helped special student with SPA. Gosh, we have a lot of singers in Pmca today. We also have Leo. Wow, Leo, we're very glad to see you. You're coming all the way from Baogao as well, the same province with Mr. Vincente. We have also Lourdes, Mama Lou with us. Bravo. A lot of full house. Share with us your experience. What have you done or joined us after you receive an award? Anybody, please raise your hand that if you want to share with us your experience, please.
Who would like to start first? How much fun do you have with us? I saw Sainuddin smile. Yes. Yeah. Yes, Chico, go ahead. Hello, everyone. Yes, please. Well, okay, to me, it's a thrill of a lifetime, you know, being treated like a prince myself during the award ceremony. You know, it's an eventful day of adventures where I got to meet a number of great educators, you know, working together for the benefit of the school children around the Asian region. So for the award ceremony, until this day, I can still remember every minute of the event. That's the best time of my life, really. And after the ceremony, I felt like I was reborn. It's now Zainuddin version 2.0. It's no longer the old me, like Dr. Krishna mentioned just now. It is the beginning of a new thing to happen. Yeah, it did happen. I'm happy to be able to share my best teaching experiences with more teachers and students in the Asian region and Thailand specifically. So I'm feel proud, no, to be one of the members of the family, the PMCA family. That's from me. Yes, thank you, Chico. Yes, it's a change of a lifetime. So now you're what? Sainuddin, not 2.0, but Sainuddin 5.0 now? Yeah, will be coming. Yes, thank We'll you. try to improve, yeah. Yes. So who would like to share with us your experience next? Your journey with PMCA family? Ratna? Would you like to? Yes. Okay, hi everybody. Okay, it's a very, great to see everyone here. I just want to share that being one of the member of PMCA family is it's a blessing for us, and it's a good opportunity and the best experience that I've ever, went through is our first time to Thailand. We meet together, all 11 countries. We mingled, and I feel I was small at the time, amongst the talking and chatting, mingling with 11 recipients from Asian countries. So I feel small. They are very, they are very outstanding teachers. They are deserve to get the award, and sometimes it teaches you how to appreciate yourself in this journey, your journey as a teacher. So it's a great opportunity that others appreciate what your contribution to your countries, to your student, and to everyone. So my experience when first time I mentioned that I want to visit special school in Thailand, so PMCA make it happen. So it's a very interesting experience, and I will never forget for my whole life. So thank you, PMCA. Thanks to you too. And I'm sure you'll enjoy your shopping in Pratu Nam as well. Yeah. We missed that with you too. Yes. All right. So Radna helped with special education students. So we take her to a study visit to see others special education and learn. Yeah. Yes, so learn from that. And for Chico Sainuddin, he's helping us with project online, bringing students from Southeast Asia together to do online collaboration, like Fabulous ASEAN Breakfast. That is an online project, very interesting too. I think I see the hand of Mrs. Lim Songo. Yes, Songo, please.
Hi everybody. My name is Lim Songo. I'm from Brunei, PMCA recipient for 2015. I'm very happy to meet you all here, especially the new recipient. Big congratulations to you and welcome to the family. I'm happy to see that our family has now expanded to how many members? 44 now? Yes, 44 to be. Yes, that's very good. What I would like to say is that I really appreciate PMCA Foundation to give me this award, because through this award, then I have the chance to go to Thailand to listen to many other teachers. Then I realized that there's so much so that I can learn from others. In here, I'm only sharing my expertise with others, but now I have more chance to learn from every other people from other countries. So it's quite a good experience for all of us actually. Yeah. And I'm also very happy that when I was sharing my experiences with people or teachers from Southeast Asian country, most of the time they were very interested, and they even email me to ask me more about how I go about with my teaching. So that makes me feel really appreciated. Yeah. Great, thank you, Songo. So we also enjoy your presence here. We took you to the study visit, and you also represent very well the experience in the conference on science. I see the hand of Leo. Yes, Leo, please. We love to hear from you, Leo. How are you? Leo is from Timor-Leste, and she's from Baugao, the same province as Mr. Vincente. Yeah. Hello, everyone. I am from Baugao, Timor-Leste. I just want to share with you. After my receiving of the award in 2017, firstly, I would like to say thank you for the PMCA, where there is a very good opportunity to learn together with my other friend, specifically with Mr. Zainuddin from Malaysia, with 2 times of fabulous ASEAN breakfast and also ASEAN school collaboration. This is one of the opportunity we learn together, and it is very good, very nice, but also it is a big challenge for me to gathering my students to participate in those 2 opportunities for ASEAN fabulous ASEAN breakfast and ASEAN school collaboration, where our area there is a problem with internet access, but also a problem with equipment and media, as we have the student has no telephone, and there is 10, 20 students using one telephone from me. So it's a lot of time we spend on it. But also there is a very good opportunity for us is the school garden. After 2017, we have school garden training from one of the organization, local organization named Permacultura, and we have those training at school, and we gathering 14 school together, and we try to do the planting or grow the vegetables. And the big challenges we get from here is long dry season, and we have no water, and we have to stop the school garden for a few months, and then when the rain starts, we restart the school garden. And I will send some photos for you
And last month, the ambassador, Thai ambassador, His Excellency, came to visit Bagia at San Joseph School, and he showed the school garden. There is like sweet potatoes and food flavor, but what we have now is bananas, more banana trees around school garden. But at this time, our school closed because of the pandemic, but we'll restart on Monday next week. So we hope that we will have more bananas for our morning tea. And also there is a few plants we need to get start of school garden from other affiliate schools, where I have my 7 affiliate school and also the other school from government side and community schools. This is the plan, but also I keep working with my community for food, local food preservation, and also the other activities for young people, where we gathering to organize young people for the area tourism, where the community up mountains, we organize to have time together with local people, but also the other people come outside Bagia for the tourism area. So this is my experiences, my activities after receiving award in 2017. So thank you very much for PMCI, but also I would like to say thank you for my friend Zainuddin from Malaysia, where he is very patient with us when we have challenge. He always help us in those opportunities with our friends from the school, Salila and Nadia, and the team we have, we always work together. So we have sharing experiences around what we organize, what we do, also the activities we have done. Thank you. Yes, thank you very much, Leo. Wow, you're joining us all the way from Bakia, Balkau. I see the next is, I see the hand of Rudy and then Saripa. All right, Rudy, we hear from Timor. Now we would like to hear from someone from Indonesia. Yes, please. From Bandung. Terima kasih. Thank you, Dr. Trisi. May I use bahasa? Up to you. Sari translate to English or Thai. Okay, go ahead and speak in Bahasa. Yeah. Oh yeah. Sorry. Cukup? Ya. Ya, terima kasih. Oke. Saya senang sore ini bisa bertemu kembali dengan sahabat-sahabat guru dari semua foundation dan juga penerima penghargaan Mahachakri dari ASEAN dan Timor Leste. Apresiasi untuk semuanya, terutama untuk foundation yang sampai tahun 2021 masih memberikan penghargaan dengan cukup baik, sehingga memotivasi para guru untuk memberikan kinerja yang lebih baik dalam memberikan pelayanan pendidikan. Setelah 2019 saya mendapatkan penghargaan, saya mendapatkan banyak kesempatan untuk berkolaborasi dengan guru lain, dengan sekolah lain di Indonesia maupun antar negara.
tadi diinformasikan kegiatan yang dikelola oleh Mr. Zainuddin dari Malaysia. Alhamdulillah kami bisa mengikuti dengan cukup baik untuk 2 kegiatan tahun kemarin dan tahun sekarang. Selanjutnya kami juga berkolaborasi dengan Mr. Jesus Insilada dari Filipina yang memberikan kesempatan untuk kolaborasi, dan untuk kesempatannya saya tidak membawa hanya siswa saya, tapi saya juga memberikan kesempatan kepada siswa dari sekolah lain, dari provinsi lain. Dan ini luar biasa, kesempatan yang sangat baik sekali untuk mengenalkan budaya, mengenalkan pendidikan lokal kepada semuanya, sehingga bisa memberikan pencerahan bagaimana pendidikan antar negara ini bisa terjadi. Ke depan, saya berharap kolaborasi ini semakin baik, semakin berkembang, dan utamanya dapat ditindaklanjuti sebagai pengembangan dalam pendidikan di Asia Tenggara. Terima kasih. Terima kasih, Rudy. Thank you very much. Yes, thank you. So I think our time is getting close. I think we're running a little bit late, so forgive me if I extend like 5 more minutes. I can see Saripa's hand. If Saripa can do a 1-minute sharing with us, that would be great. Please, Saripa. Hello, thank you. Thank you, Dr. Tinsiri. Hear me now? Yes, we can hear you. Okay, a very good afternoon to all of you, and many thanks because giving me a chance to say a few words. Nice to meet you. Nice to meet all of you, and happy to meet again all the committees, my friends, and welcome to our new awardees. Hopefully we can collaborate together one day. And as mentioned by Mr. Zainuddin, receiving this reward is not the end, but it was a beginning. So I got a lot of experience, especially the opportunity to attend seminar, STEM seminar, workshop, and a chance to share my practice at the Thailand International Science Fair at Mahido School, and also can collaborate my students with the Surat Pitaya School, Thailand, and also Cimahi School, Indonesia, and very happy because I can brought my principal and school administrative to visit Pmca office and make a networking to Princess Chulabong School. Thank you very much. Thank you, Saripa. Yes, you have been a good friend with Princess Chulabong Science Schools because you're the science expert. Wonderful. So I think our time is running out for sharing the session, but I'd like to hear one special person. I haven't seen him for years after he received an award. Just say hi or something. Hervin. He's a DJ. He looks like a DJ. He's coming all the way from Indonesia, the very farthest from Indonesia. Yes, Hervin. Hello, do you hear me? Okay. Yes. Yes, thank you so much. Miss you, all of you. Miss you, Miss Bangkok. Okay. Since received this award still have a great power for me. 6 years have passed, but many community invite me, many educational office invite me to being speaker as a Princess Mahachakri recipient. And I also want to congratulate to
Mr. Norhelmi. Mr. Norhelmi, we have been meet in Bali, if you remember me. Ki Hajar Dewantara Award. Miss Khairia and Mr. Vincent. I have learned many much in this community, especially for my big bro, Mr. Zainuddin Zakaria. Conduct that's a great project. That is the first time my student have project collaboration to the students in other country, 2 projects, and they're really happy to finish their project. Hopefully we can collaborate in the future. Now we have 45 recipient. That will be amazing. That will be a great project. Okay, let's last but not least, I would like to say to Dr. Chawin. Hello, Dr. Chawin. How about England and Arsenal? Sorry. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Dr. Siri. Thank you, Terima kasih. As you can see, we are all family, so it's so joyful to see everybody, and we just couldn't help. I know the time's running out, but we just wanted to say hi to our friends, our family, our cousin, and Mama Lou. Thank you, Hervin. Mama Lou also wants to say something. Mama Lou is from Timor-Leste. I got a message from the chat box that Mama Lou wants to say something. Please, Mama Lou. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kepada saya. Saya sangat bahagia sekali untuk memberikan selamat kepada kita semua, terutama kepada komite Pmca dan semua guru dari Pmca, dan spesial untuk teman-teman guru untuk Pmca yang keempat. Saya adalah guru dan kita semua adalah guru. Kelebihan pertama adalah kita saling belajar, dan yang kedua kita membagikan apa yang kita dapatkan kepada teman-teman guru dan semua siswa kita. Saya bangga sekali, selama 2 tahun saya belajar banyak dengan teman-teman Pmca. Contohnya saja saya dengan Dr. Benjalu mengajar saya bagaimana menerjemahkan satu bahasa ke bahasa yang lain. Yang kedua dengan Pak JJ, saya belajar bagaimana akses WA, Line, dan semua yang berkaitan dengan media sosial. Itu saya belajar dari kesempatan selama 2 tahun dengan semua teman-teman dari Pmca. Dan saya juga belajar bagaimana meeting itu dengan teman dari teman Seripa, sebagai seorang guru untuk saya. Dan sekarang selama ini saya membagikan pengalaman yang saya dapat dari teman-teman guru. Saya membagikan kepada teman guru saya sendiri, bahkan anak-anak saya. Contohnya seperti belajar SAP, kolaborasi. Dan sekarang salah satu jalan yang terbaik adalah saya tetap belajar dan membagikan apa yang sudah saya belajar kepada teman-teman semua. Dan sangat-sangat bahagia sekali kita menjadi satu keluarga besar di Princess Mahachakri Award. Terima kasih untuk semuanya dan salam sejahtera buat kita semua. Yes, terima kasih. Obrigada, Mama Lou. Terima kasih and khop kun ka. Thank you very much. So I'm very bad at timekeeping, so forgive me for that, because we just can't stop talking because we enjoy having you with us. But not only our team, the one that Dr. Benjalak mentioned, we cannot do it, only a few staff. Like Dr. Krishnapong said, there's after award activity, and what all the teachers share with us, we can't done it without the arms of what we call in Thai is ant army, meaning lots of people behind the scene. We also have important staff who give us support. I'd like to invite Dr. Benjalak
the manager of the Princess Mahachakri Award Foundation to share with us who are this army behind the scene helping make things happen for the foundation. Please, Dr. Benjala. Okay, thank you very much. Now you will see who is behind the scene. Let me walk with the presentation as well. We are not only the manager, assistant manager, and the committee, but there's quite a few young team, that work behind the scene, which we call PMCAF working group. Yeah. Okay. So this is a staff office, Miss Montatip and Pachali. So when you call office or you email to the PMCA secretariat, these two persons will be the one who respond, to support you. All right. Next, this is also a team who work internationally. We have Dr. Lung Napa, is from the National Council. We have Miss Atisha, quite a few of you will get her email. We have Miss Nantawan, who's also work at the UNESCO, but working a lot, spend up her time with us, and also Miss Tantida, he's the Foreign Affairs Committee with us, right? And next, that will be our two public relation and communication. We have Dr. Panuwat and Miss Pamonsi. Okay, and this is also the fast-moving academic affair and the technical team who are behind this workshop and the meeting today. We have Dr. Julakon. We have Mr. Sanchai. Dr. Julakon will be academic writer, for us. Mr. Sanchai setting all the digital system, for our office. Mr. Jilasak, who's the one as the Zoom manager, and also Miss Fatima. She's also our colleague and also who can speak Bahasa, English, and other. Okay, yeah. So I think that's most of it. And we have also Miss Sally, the one who behind to help all of us understand each other from Bahasa to Thai to English, right? And you may see also we also have someone from the university, Dr. Kampanat, who have a lot of experience in with Indonesian, Malaysia, and some country in Southeast Asia, which we will invite him to join us and collaborate working with you later. All right, Dr. Tinsili, thank you very much. We also have Dr. Panuk Dek, Dr. Mok, who is helping us with the IT team. So like you see, there's an ant army here, and this is only part of the team. So we have come to the end of this special sessions of getting to know you, the Princess Mahachakri Award of 2021. On this last note, if I can, may I invite Dr. Krishnapong to say a few words to as a closure to this meeting today. อาจารย์คะไมโครโฟนค่ะ ได้ยินนะครับ Excellencies, friends from PMCA countries, it's great to see all of us again. Looking back over 6 years when we first met with the MPA group, and then we have more friends 4 years ago, more friends 2 years ago, and now more friends this year. I have a very fond recollection of what happened in our trip and all the activities after that. But I wouldn't reminisce on those because I'm not that old, even though I'm actually older than the rest of us in this room. So let's look ahead. First, I'd like to request that you share with us your activities on what you do with your students, your school. We have regular contribution from many countries. Send
the information and pictures and video to our group line, right? That can be we can be informed quite quickly what's going on. And second, I just suggest to us what we can work together on this digital platform. We like it or not, whether we live in a city or live in faraway places like Timor-Leste, our students, they would be living in digital world, like it or not. So we have to prime ourselves. We have to prime our fellow teachers. We have to prime the parents whenever we can, so that they are ready to raise their children in a digital world. I think this is my second request to all of you. I think we belong to the generation that I think I was born with abacus. I don't know whether you come across this calculating machine called abacus. Computer came much later, about 40 years ago. That's very expensive. Affordable computers only 30 years ago. Things like that, you never foresee what's ahead of you, but how to prepare your students to live in future world. I mean, your students would be the age around say 6 to 20, something like that. We have to be around for 50, 60 years. I think that's a very heavy responsibility to prepare somebody to live for other 50 or 60 years. And it's the hands of us. I think we are as I said, the hand that shapes the world, actually. You are the hand that shapes the world. Because actually, I think since listen to you, they trust you maybe much more than parents. Much more than parents. I think you are close to them, especially if you are classroom teachers. I think most of us are classroom teachers. You can really, you don't just teach subjects. You groom them, you coach them to be a citizen of your country and a global citizen. I think that's a very a responsibility that need to be reckoned with. Okay, so I hope that you keep well, all of you, so that we can rely on your great wisdom and experience to prepare our students, our citizens for the future. Thank you very much. So take care of yourself. Goodbye. Thank you very much, Dr. Krishnapong, and thank you all for your time spending with us this afternoon. So please remember, enjoy the journey. This is the beginning of your new journey in life. Your life gonna change forever from now on. So thank you very much once again to join us. So we have group photo. Yes, we will take group photo after this. Please, Mr. Sanchai has already ready to prepare for that. So please have your camera on, all of you, and Mr. Sanchai can give us signal. เชิญเลยค่ะ Bang. ครับผม We take photo together. I will count 1, 2, 3. One, two, three. One more. 1, 2, 3. Okay. Thank you very much. ขอบคุณมากค่ะ See you next time. Thank ขอบ you. คุณครับ Congratulations to everyone. Thank you very much. Bye bye. Thank you. Thank Stay you safe, very much. everyone. Thank you, Stay everyone. safe, stay healthy. เพลงเลยค่ะ Bang. Hi, KA. Thank you. Let's sing Chang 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 and so on. Owen, you like my background? This is the bottom zone, Arsenal. That's me. That's my daughter. That's a few years ago. Bottom zone.
Bottom down. Okay, bye bye. I need to left. ขอบคุณสารีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลย Take care, stay safe, everyone. Bye. Bye bye. Hi. เดี๋ยวเราจะบรีฟกันนิดนึงไหมคะ อิชอน เราจะบรีฟสำหรับวันพรุ่งนี้นิดนึงไหมคะ ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวสัก10 นาที นิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะให้awesome Hello thank you Vincent Nice to meet you bye อาจารย์คุณจิริแบบเป็นนางงามใช่ไหม ฝึกเอาไว้ Miss Thailand Miss Thailand เดี๋ยวเราใช้หน้าตอนนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์ เกือบหมดแล้วค่ะได้เราจะได้เตรียมพรุ่งนี้ไปด้วยเลยนะคะอันนี้เยี่ยมมากนะคะเยี่ยมทุกคนขอโทษน้องหวายนะคะที่ฝันหรือยังไงไม่รู้พี่หวายเขาอะไรนะหวายแนะนำครูรุ่นเดิมหรือยังอยู่ๆพี่ก็ตื่นขึ้นมาหวายลืมพี่ว่าไม่ผิดค่ะหวายลืมอันแรกของครูบูนายของครูบูนายแต่มาเลเนี่ยขึ้นไปก่อนก็พอดีกับชายยังบอกโอยังเตือนหวายค่ะขอบคุณค่ะสลีขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรค่ะแล้วเจอแล้วพบกันค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านนี่อยู่ต่างจังหวัดนะยังสาเข้ามาให้ได้ขอบคุณค่ะน้องสลีสวัสดีค่ะได้สวัสดีโอเคค่ะเก่งมากก็พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่พรุ่งนี้เนี่ยท่านทูตชนาทิพย์นะคะที่ท่านเป็นอดีตทูตอยู่ที่ฟิลิปปินส์เราเจอท่าน2 ครั้งนะคะท่านคอนเฟิร์มเข้ามาแล้วนะคะอันนี้ก็น่าจะมีท่านเดียวเพราะท่านมานพชัยเนี่ยติดตามไม่ได้เลยนะคะให้กระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศก็บอกติดตามไม่ได้ส่วนท่านทูตอื่นๆที่คิดว่าเนี่ยบางท่านอยู่ต่างประเทศก็เลยได้น่าจะมีท่านชนาทิพย์ท่านเดียวที่เข้าในเรื่องของท่านทูตนะคะแล้วเราก็จะมีคุณวรวัฒน์เนี่ยก็มี2 ส่วนคือเมื่อสายๆบอกว่าจะต้องไปฉีดอะไรนะฉีดเข็ม3แต่ก็จะเข้าร่วมเท่าที่จะเข้าได้แต่ว่าคุณวรวัฒน์ถามว่าพอเสร็จแล้วเรามีประชุมไหมพอดีเราจะมีประชุมworking group ต่อใช่ไหมคะพรุ่งนี้คุณวรวัฒน์ก็บอกว่าสามารถอยู่เข้าร่วมได้นะคะอันนี้ก็นอกนั้นคุณครู PMCA เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยได้รับการคอนเฟิร์มซาดัตนะคะซาดัตคือคุณครูรุ่น4เนี่ยหมดละแต่ว่ารุ่นเดิมเนี่ยได้ซาดัตคนเดียวแล้วพี่ก็ส่งให้อะไรนะอูเรียน่ะว่าถามดูว่าวิลเลียมสะดวกเข้าไหมนะคะส่วนคุณอิซิลาดาเนี่ยก็ยังไม่ตอบแต่พี่ก็ส่งพวกรหัสซูมอะไรไปให้หมดแล้วของสิงคโปร์เนี่ยจริงๆรุ่น1นะไอเหรียญแล้วก็น้องแอนเจลีนเข้าคราวนี้สลาจิปเนี่ยบอก thank you กลับมาก็ไม่ได้บอกว่าจะเข้าไม่เข้านะคะแต่ว่าส่งทุกอย่างไปให้น้องสลาจิปแล้วสำหรับพม่านี่ก็ส่งไปให้นอกจากคุณคนที่2เนี่ยพี่ไม่มีคอนเนคชั่นแต่ว่าส่งไปให้น้องยีแล้วก็คุณมองจ่ายใช่ไหมคะมองจ่ายแล้วก็เห็นว่าเดี๋ยวจะติดต่อทางศรีภรรยานะคือติดต่อตัวเองไม่ได้อาจจะต้องติดต่อ Facebook แต่ยังไม่ได้แต่ว่าคุณคนที่4เนี่ยอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเวียดนามเนี่ยทุกคนนะคะท่านสุรชัยอะไรนะเรียบร้อยทุกคนคอนเฟิร์มเข้านะคะอันนี้ก็จะเป็นคนรุ่น4ค่ะอาจารย์ชวินว่าไงนะคะของเมียนมาครับถ้าคุณอูถ้าตันตุนนะครับบอกว่าติดต่อผ่านหม่องจ่ายได้ครับเขาคุยกันนี่ลำบากเพราะว่ามองจ่ายก็ยังไม่ยอมสื่อสารกับเราเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนนะมองจ่ายเนี่ยแต่ว่าก็นะคะทางได้ลองทำอะไรนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นของคุณครูนะคะของเราก็จะมีท่านทูต1 ท่านแล้วก็
มีคุณวรวัฒน์ที่เข้ามาค่ะนอกนั้นคุณครูของเราก็พี่บอกจะให้คุณวรวัฒน์พูดตอนท้ายได้ไหมคะหรือว่าแค่เมนชั่นถึงถ้าเขาสะดวกนะคะอาจจะเดี๋ยวพี่ว่าพอใกล้ๆแล้วจะต้องไล่เขาอีกทีหนึ่งว่าเขาฉีดยาเสร็จหรือยังหรืออะไรเพราะว่าตอนแรกก็บอกเขาว่าจะมีให้เขาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมจะพูดตอนท้ายจะแสดงความยินดีกับครูหรืออะไรแต่ว่าอยากให้เข้ามาอยู่ในบรรยากาศเพื่อเราจะได้คุยต่อเรื่องการสนับสนุนภาคเอกชนนะคะอันนี้ที่สื่อสารไปค่ะก็น่าจะมีประมาณนี้พี่คณิตพี่จะรบกวนน้องหวายอัปเดตagenda ที่มีพูดตอนนี้ส่งไปหมดแล้วนอกจาก agenda ค่ะพี่คิดว่าไอ้ presentation เนี่ยเราน่าจะส่งไปให้คุณครูเขาได้ดูด้วยดีไหมคะหลังจากนั้นแล้วอะหมายถึงว่าที่เราทำ presentation ในครั้งนี้แล้วก็ครั้งที่แล้วเราก็น่าจะส่งไปให้คุณครูเขาได้เตือนความทรงจำด้วยไหมถ้าได้ก็เดี๋ยวก็จะส่งไปให้ตามเบอร์อีเมลของคุณครูค่ะเผื่อคุณครูก็จะได้มีเพราะว่าน้องโอก็ทำสวยมาก presentation คุณครูจะได้ไว้เป็นที่ระลึกด้วยเขามีรูปเขาทุกคนนะคะค่ะใหญ่เป็นไงคะมีฟีดแบ็กอะไรเพิ่มเติมไหมคะน้องใหญ่โอ้วันนี้ฟังคุณครูทั้ง3-4 ท่านนะครับที่พูดเรื่องอะไรนะความภูมิใจแรงบันดาลใจหรือว่าการมาเป็นครูครับแบบเยี่ยมมากเลยครับท่านอาจารย์ใหญ่แบบฟังแล้วแบบโหแบบยิ่งคุณครูท่านที่อยู่มาเลเซียครับท่านอาจารย์โอ้อันนี้คนนี้แบบสุดยอดจริงๆเลยนะครับท่านอาจารย์ครับพูดไทยได้เยอะเหมือนกันนะใช่ครับแล้วก็กลุ่มเด็กที่คุณครูดูก็เป็นเด็กกลุ่มที่แบบไม่ได้สอนง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์เพราะไม่ผู้ปกครองชุมชนที่อยู่ก็แกคงทำงานเยอะครับครับท่านอาจารย์ดีทุกท่านเลยครับท่านอาจารย์ครับผมแต่พี่ชอบท่านทูตเนาะท่านทูตก็พูดดีมากเลยท่านทูตพูดดีมากท่านทูตเยี่ยมมากนะคะโอ้โหท่านแบบแล้วท่านฟังตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะยิ่งฟังท่านก็ยิ่ง appreciate เลยครับท่านทูตพูดอ่ะเพราะว่าตอนปกติท่านก็เฉยๆเวลาคุยกันกับท่านทางไลน์ท่านก็ตอบมาสั้นๆนะโอ้โหแต่เวลาท่านพูดเยี่ยมมากๆเลยสมกับเป็นทูตแล้วไม่รู้ว่าหวายเห็นผิดเรื่องนะรู้ว่าแต่หวายสังเกตตอนวินเซนเต้พูดถึงสมเด็จพระเทพเนี่ยเสียงสั่นแบบตื้นตันใจปิติเหมือนกับจะร้องไห้ใครได้สังเกตบ้างเสียงสั่นเลยตอนไปบอกว่าอยากจะให้ประเทศไปเยี่ยมที่โรงเรียนอยากจะต้องฝากท่านประธานเรานี่ปลื้มไปเลยอ่ะแบบคือตอนแรกตอนอื่นเขาก็พูดดีแบบว่าจะพอบอกว่าจำได้พอหวายซูมหน้าเขาอยู่อ่ะพอเขาพูดตอนถึงว่าอยากจะให้ประเทศมา my school อะไรทำนองเนี้ย my จะได้เจอกับ my community อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเสียงแบบสั่นเครือขึ้นมาเลยอ่ะแล้วลีโอเขามีโทรศัพท์2 เบอร์ไงแล้วเขาก็ไอ้เบอร์แรกที่เราเคยติดต่อเนี่ยเขาไม่ตอบเลยคือเครื่องที่ทำ WhatsApp เขาเสียล่าสุดก็เพิ่งโทรแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยพี่เห็นว่าเขายังไม่เข้าพี่ก็อ้าวตายพี่ยังไม่ได้ส่งรหัสซูมไปให้เขาก็รีบส่งแล้วก็รีบโทรมาแกก็เข้ามาเลยนะลีโอเนี่ยเข้ามาช่วงวินเซนต์ได้พูดพอดีค่ะอยู่ในสถานที่จริงที่แบบว่าเป็นสกูการ์เด้นจริงๆนะไม่มีใครได้ยินเสียงไก่เสียงอะไรด้วยแต่โอก็ส่งไปทาง Facebook แล้วก็ทางไลน์แล้วก็ช่วยกันโทรกันกระหน่ำด้วยเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าอาจจะไปหาสัญญาณหรือไปแต่งตัวอยู่เพราะวันนี้แบบชุดม่วงมาเลยค่ะน่ารักมากเลยท่านอาจารย์ครับอย่ามีความรู้สึกว่าPMCA Family เนี่ยคือทุกคนที่เป็นสมาชิกที่เป็นตั้งแต่รุ่น1อ่ะครับท่านอาจารย์โอ้คือแบบเช็คเรตติ้งได้เลยว่าอยู่ในสายเลือดกันแล้วจริงๆต่อเลือกมาได้เห็นเลยใช่ไหมนี่ MC ของเรานี่สุดยอดนะคะสุดยอดมากต้องแบบนี้เลยต้องแบบนี้มากไม่รู้จะพูดว่าไงมากจริงๆไม่เลยค่ะต้องถามโอว่าหลุดไปหลุดมาโอพี่พลาดแล้วพี่ลืมฉายอันนี้โอพี่ข้ามตรงนี้ช่วยด้วยโอจะบอกพี่ไหวถ้าไม่ได้โอเลยจัดคิวเป็นคนคอยแบบบอกคิวไปเลยเผื่อว่าเดี๋ยวท่านใดจะได้นั่นมันพูดแบบวันนี้มันพูด2 ภาษาแล้วมันก็แบบกลัวลืมอ่ะมันก็ปรับแล้วมันพาวอะไรเงี้ยวันอะไรงั้นแต่ก็โอเคค่ะขอบคุณ
ปรากฏว่าคุณครู4 ท่านนี้ก็พูดภาษาอังกฤษได้3 ท่านเนาะพรีเซนเตอร์เนี่ยตอนแรกพยายามมากเลยตอนที่โทรศัพท์คุยกับเขาอะแต่ครั้งนี้เขาพูดแบบก็เตรียมตัวมาดีนะค่ะค่ะต้องขอบคุณฟาตินด้วยที่ช่วยประสานให้ทุกคนได้เข้ามา ครูอินโดที่บอกว่าไม่ค่อยพูดโคเรียก็พูดเยอะเลยนะวันนี้นะดีขอบคุณค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะพี่ว่าวเดี๋ยวไปเตรียมพรุ่งนี้ต่อถ้ามีอะไรจะให้ปรับปรุงไหมคะมีข้อสังเกตนิดนึงบอกว่าอันที่ว่าเราเห็น1 2 3มาได้เต็มที่เพราะว่าโครงการของครูไซนุดินเป็นตัวเชื่อมร้อยด้วยค่ะคือเราเพราะว่าพอรุ่น1กับรุ่น3เนี่ยบางทีเริ่มห่างกันแล้วรุ่น2กับรุ่น3เนี่ยเขายังได้เจอกันตอนเวทีที่มาไทยเขายังสนิทกันอยู่แต่รุ่น1กับรุ่น3มันห่างแล้วเขาก็ได้มาเจอกันตามเวทีพวกนี้แล้วไซนูดินเนี่ยเขาคือเรามอบให้เขาเป็นผู้จัดการการประสานงานคุณครูทุกรุ่นไงรุ่น1 2 3เนี่ยรุ่น4เขาก็ถามบอกรุ่น4ก็ต้องประสานคราวนี้เขาต้องดู คือเราดูว่าเพราะว่าเขาเดี๋ยวให้คอนแทคเขาแล้วให้เขาประสานคือมันจะมีกลุ่มใหญ่แล้วก็กลุ่มเล็กนะกลุ่มใหญ่ก็คืออวอร์ดทั้งหมดซึ่งตอนนี้เรามี33แล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มเป็น44คราวนี้แต่ว่าบางประเทศเนี่ยเขาไม่ใช้ไลน์แต่เดี๋ยวก็ยังไงให้ไซนูดินลองไอ้นั้นดูว่าเราจะเชื่อมต่อเพราะว่าน้องแดรี่เขมรนะเขาบอกว่าอะไรนะ messenger อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาใช้อยู่ในมันเป็นเหมือนกลุ่มไลน์อ่ะแต่ว่าในเขมรเขาใช้เป็นอีกแอปหนึ่งเป็นอีกแอปหนึ่งใช่เขมรเป็นอีกแอปหนึ่งเวียดนามเป็นอีกแอปหนึ่งพ่อโอเคยถามครูเขาบอกว่าเขาก็ใช้ตามเครื่องมือที่ครูประเทศนั้นมีเวียดนามก็ใช้โทรตามเวียดนามจะเป็นอีกแอปหนึ่งเลยไวเบอร์แล้วก็ของเขมรเนี่ยชอบใช้เทเลกราฟใช่เทเลกราฟตอนแรกผมก็ตกใจใช่เขาเรียกเทเลกราฟใช่เทเลกราฟโอ้โหคุยกับแบงค์เขายังใช้เทเลกราฟคนอยู่สมัยนี้ยังมีเครื่องเทเลกราฟเหรอเปล่าที่ไหนได้พอไปเซิร์ชเป็นชื่อแอปพลิเคชันเป็นชื่อแอปเทเลกราฟเป็นชื่อแอปในตระกูลของ Messenger ก็โอเคแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็มีไลน์นะแต่เขาไม่ค่อยใช้กันในชีวิตประจำวันปาติ้นทำไมกลับหัวอย่างนั้นแล้วน้องเล็กเป็นยังไงบ้างคะผู้อยู่เบื้องหลังระบบครับโอเคครับแค่งงตอนของอาจารย์ชบินแล้วจอมันโดนขีดก็เลยตกใจว่าใครขีดครับใช่เพราะว่าตอนชวินแบบอาจจะคิวอาจารย์ชวินทุกคนช็อกมากเลยเพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าโอ้กับเล็กจะเปิดไงแล้วก็ทุกคนก็เตรียมเอาไว้ว่าเล็กจะเปิดเพราะว่าเล็กมีไฟล์แล้วเสร็จแล้วอาจารย์ชวินก็โผล่ขึ้นมาปุ๊บแล้วพูดแล้วพี่ก็แบบโอ้เนี่ยจะอะไรเงี้ยผมรอแค่กดเพลย์เฉยๆครับเห็นอาจารย์ชวินง้างจะเปิดก็เลยแบบโอเคครับอะไรเงี้ยก็เลยแบบงงก็เลยแบบว่าแต่มันก็ไปได้อะเพราะว่าเรารันคิวเอาไว้ไงเราก็ลืมแบบเราก็ไม่รู้อาจารย์ชวินก็เดี๋ยวพับนะแต่ด้วยความช่วยเสริมแบ็กอัพดีแล้วค่ะแต่ว่าทีมเวิร์กดีมากแต่ตอนที่แบบว่าทุกคนหาอินเทอร์พรีเตอร์ไม่เจอม็อกถ่ายรูปแคปเจอร์สกรีนส่งมาอาจารย์ชวินก็ช่วยอธิบายว่าอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเนี่ยแบบว่าช่วยปิดช่องโหว่กันสุดยอดเยี่ยมมากเลยค่ะพรุ่งนี้มีอะไรให้ปรับปรุงตรงไหนไหมคะพูดมากพูดน้อยพูดเยอะหรืออยากจะให้เสริมตรงไหนหรือว่าหยุดพูดมากตรงไหน บอกได้ค่ะพรุ่งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจะได้เสริมพี่เล่าให้ฟังว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็คุยกับสุรชัยเนาะเพราะว่าคุณครูคือพรุ่งนี้เราใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่าคุณครูเวียดนามเนี่ยโดยเฉพาะรุ่น1ครูยุงของเรากับครูเรียมเนี่ยไม่ถนัดมากนี่ก็เลยบอกสุรชัยบอกว่าให้ครูยุงซึ่งตอนนี้เป็นผอ.เขตแล้วเนี่ย เอาครูภาษาอังกฤษมานั่งใกล้ๆคือต้องเขาจะได้ฟังแล้วก็แปลกันไปเลยเนื่องจากว่าเราจะใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ครูเรียมก็เช่นกันก็ให้ไปชวนไอ้ตายที่อยู่เขตพื้นที่ที่มาเมืองไทยด้วยกันเนี่ยมานั่งอยู่ในช่วงซูมนะคะอันนี้ก็คือของประเทศเวียดนามพอดีของพม่าเนี่ยถ้ายีเข้าเนี่ยอันนี้ก็โอเคเนาะจริงๆหม่องจ่ายเขาก็พยายามอยู่เนาะภาษาอังกฤษก็ได้พอสมควรนะหม่องจ่ายพี่ว่าในส่วนหนึ่งตรงนั้นก็คุณอูทันทึนก็เหมือนการฟังอาจจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนอกนั้นอีก2ประเทศก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าอาจารย์กฤษเข้าแต่ต้นได้หรือเปล่าถ้าเข้าไม่ได้แต่ต้นเราเปิดวิดีโอแต่วิดีโออัดภาษาไทยไว้โอ้ลองถามไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอาจารย์ไม่ได้บอกอะไรคงจะอยู่เมืองไทยคงอยู่กรุงเทพแล้วแต่พรุ่งนี้จริงๆค่ะพรุ่งนี้น่าจะโอเคนะคะท่านไม่ได้ติดงานอื่นใช่
น่าจะโอเคนะณช่วงเวลานี้นะก็เดี๋ยวลองดูถ้าท่านต้องพูดเนี่ยก็ไทยอังกฤษเราไม่มีล่ามมีอะไรก็นั่นแหละอาจารย์ชวินนี่แหละมีสองคนในค่ะอาจารย์วายกับอาจารย์ชวินนี่อาจารย์วายเป็นโมเดเลเตอร์กับอาจารย์ชวินนี่แหละก็เดี๋ยวลองถามท่านประธานก็ได้ค่ะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวโทรถามเลยตอนนี้ก็ได้เพราะอาจารย์อยู่ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะพรุ่งนี้ตอนเริ่มท่านอาจารย์เข้ามาพูดสดใช่ไหมคะอันนั้นเป็นภาษาไทยพรุ่งนี้เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษค่ะงั้นเดี๋ยวอัดมาเย็นนี้นะคะอาจารย์พูดภาษาอังกฤษนะคะได้ค่ะเดี๋ยวให้โอเตรียมค่ะอ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะงั้นก็พรุ่งนี้เป็นครั้งที่3พูดเป็นอังกฤษแต่เขียนไทยไม่เป็นไรค่ะเอาอังกฤษด้วยก็ได้ค่ะไม่ค่ะแซวเล่นขอบพระคุณอาจารย์สไลด์เป็นอังกฤษค่ะสไลด์เป็นอังกฤษขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะก็อังกฤษค่ะสไลด์อังกฤษค่ะโอ้แล้วก็อาจารย์เข้ามาพูดได้ภาษาอังกฤษเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมชื่อทูตให้ท่านประธาน address ถึงค่ะได้แล้วเดี๋ยวไว้รีบแก้อาจารย์แล้วส่งไปให้หลังจากนี้เลยค่ะเพราะว่าเบสิกสไลด์ก็มีแค่พาร์ทที่1ก็แค่ท่านทูตเฉยๆพรุ่งนี้ใส่หน้าอาจารย์หมอกไปด้วยนะแล้วพี่ไม่เห็นพี่ก็เลยลืมค่ะแล้วก็มีแค่ส่วนของโปรก็แนะนำตามนั้นค่ะโอเคเย่ขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านบ๊ายบายโอที่บอกขอโทษครับโอที่บอกว่าขอรูปท่านทูตชนาทิพย์ใช่ไหมครับใช่ค่ะคือของปีท่านชนาทิพย์นี่คือประเทศอะไรอุปัฏสงฆ์นี่มาจากท่านอยู่ฟิลิปปินส์ค่ะเราไปเจอท่านทั้ง2 ครั้งนะครั้งที่1กับครั้งที่2คือมีรูปเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวนะพี่ส่งรูปเข้าไปให้พอจำได้ไหมแต่พอจำได้พี่ส่งเข้าไปในไวโอแล้วใช่คือมีรูปแต่ว่ามีแต่รูปท่านที่เจอที่สถานทูตหรือไม่ก็ที่ทำเนียบแต่ว่าท่านไม่เคยไปลงพื้นที่กับเราไม่เคยอะไรนะคะไม่เคยลงพื้นที่กับเราใช่ก็มีเท่าที่มีไม่เคยน่าจะมีติมอร์เนาะติมอร์แล้วก็มีเวียดนามที่คือลงพื้นที่ไปกับครูเนี่ยยังไม่มีนอกจากติมอร์อย่างเดียวเลยประเทศเดียวครั้งต่อไปนี้เราต้องชวนกันลงแล้วก็เพราะว่าจริงๆหลักๆก็ขอแค่หน้าท่านยิ้มอะค่ะยิ้มก็รูปเด่นๆแล้วก็รูปที่ถ่ายกับกรรมการตอนได้เจอกรรมการจะอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไรอะค่ะมีอยู่ครับเดี๋ยวหรือฟื้นความทรงจำหรือฟื้นเนี่ยพี่มีข้อดีก็คือมีครูไทยพบครูเทพเนาะคราวนี้เล่ม2ของท่านประธานเขียนได้5ประเทศอีก5ประเทศโอ้ไปสัมภาษณ์ท่านหน่อยนะแต่ว่ามีรูปอยู่ที่ท่านอยู่อาจารย์ชวินคืออาจจะใช้รูปเป็นตัวเดินเรื่องแล้วก็ฟิลอัพอีก5ประเทศนะคะแล้วก็เล่ม3นี่ตอนนี้เล่ม4ก็อาจจะให้ทูตรวบรวมเรามาแล้วเราก็ค่อยมาดูว่ายังไงอยากจะฟีดแบ็กว่าทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาบอกนะว่าการที่ทูตได้ลงได้งานได้ทำงานนี้นะปรากฏว่าหลายๆเขาเรียกว่ามันไปเปิดbird eye view เนาะวิวถึงมุมมองของทางสถานทูตนะแล้วก็มองว่าอันเนี้ยมันซอฟต์นะมันทำอะไรทำแล้วมันไม่เครียดด้วยเนาะมันไม่มีสภาวะอื่นอันนี้ดีมากเลยค่ะจบแล้วเนาะขอบคุณค่ะงั้นพรุ่งนี้เจอกันนี่ทำไมพี่ใส่สีม่วงแล้วข้างในมันออกมาเป็นสีน้ำเงินเนาะตัวนี้โอเคใช่ค่ะมากเลยอาจารย์ชวินค่ะสุดยอดโอเคส่งให้อาจารย์ชวินส่งให้พี่นิดนึงพี่จะส่งไปรีมายท่านทูตพี่จะส่งไปรีมายท่านทูตด้วยส่งไปให้ครับได้ครับแล้วนี่เป็นคนส่งก็ได้นะครับที่ทำเนียบ
ที่ทำเนียบที่ มีครับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์อยู่ด้านหลังด้วย โอ้อาจารย์ชวินนี่เป็นคลังแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ใช่ เร็วยิ่งกว่า Google อีก นี่ก็มีเป็นบ้างแต่ว่าไม่เยอะ แต่จำได้ว่าไปฟิลิปปินส์ครั้งหนึ่งก็ไปเจอตามุนินเพื่อนคนหนึ่งประเทศไหนไม่รู้ที่เราไปคุยกับทูตของอาเซียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ค่ะโอเคใช่นะเพื่อนพี่คนนั้นเพื่อนพี่ได้คุยกันอ๋ออันนี้ดีเดี๋ยวจะได้อาจารย์ชวินค่ะสมมติว่าถ้าอาจารย์มีเป็นคลังภาพเป็นไดร์อาจารย์ส่งเป็นลิงก์ไดร์เข้าไปตามอีเมลหลักๆของแบงก์กับโอ้โหท่านผู้จัดการเป็นสต็อกไปใช้งานเพราะเราจะไม่มีรุ่น1รุ่น2เลยส่งเป็นลิงก์ไดร์ก็ได้ค่ะอันนี้นั่งข้างท่านทูตไม่มีที่เราไปกินข้าวผัดกะเพราเหรอที่โรงแรมฟิลิปปินส์ที่โรงแรมเข้าไปปั๊บโอเคได้ค่ะก็อาจจะส่งไปรีมายท่านทูตนิดว่าในที่ท่านเจอกับเราอันนี้ท่านทูตทุกท่านเนี่ยท่านก็จะพูดอย่างเงี้ยผมเกษียณแล้วนะอาจารย์ก็บอกนี่แหละค่ะเราตั้งใจที่จะเชิญท่านทูตที่เกษียณมาไม่เครียดมาอาจารย์ชวินพี่ฝากเนาะท่านประธานอยากจะให้เชิญท่านเตดเป็นประธานแล้วก็เชิญท่านทูตที่เข้าซูมกับเราเนี่ยค่ะมานั่งคุยกันสัก1 ยกลันช์มีตติ้งฝากอาจารย์ด้วยค่ะยังไงนะครับให้ท่านเตดเป็นประธานคือท่านประธานอยากจะชวนท่านทูตเนี่ยมาร่วมทำงานแล้วก็จะชวนเป็นลันช์มีตติ้งแล้วก็ให้ท่านเตดเป็นประธานว่างั้นมาคุยกันว่าเราจะทูตคือทูตปัจจุบันหรือทูตที่เกษียณแล้วอดีตทูตค่ะทูตที่เกษียณแล้วค่ะก็ส่วนหนึ่งก็ที่เข้ามาซูมกับเราคือเหมือนมูลนิธิอยากจะทำคณะที่ปรึกษาในการขับเคลื่อนในต่างประเทศนะคะโดยมีอดีตท่านทูตเนี่ยมาอาจารย์กฤษบอกอย่างนี้ด้วยนะบอกผู้จัดการประเทศนะบอกว่าจะมีท่านทูตมาช่วยเทคโอเวอร์นะที่บอกนี่ท่านจะอะไรนะเรากำลังหาแถว2แถว3แต่ว่าท่านจะเอาแถวที่แบบมันขึ้น over 60ขึ้นไปโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเรื่องเมื่อกี้เดี๋ยวไปแจ้งท่านเต๋ไว้ก่อนครับแล้วใส่เป็นวาระวันศุกร์นี้มีประชุมกรรมการต่างประเทศพอดีเลยครับแจ้งทำไว้ก่อนแล้วจะได้ใส่ไปเลยจะได้แจ้งในนั้นวันศุกร์นี้ด้วยครับว่าท่านจะเชิญทางอดีตทูตนะคะครับอาจจะแจ้งเองเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะพูดในต่อหน้าทูตไหมต่อหน้าทูตปัจจุบันได้ครับแต่เพราะตอนแรกผมนึกว่าจะมีเนี่ย1 วาระคือรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นเสาร์อาทิตย์นี้ในวันศุกร์หน้าได้โอเคถ้าอย่างนั้นก็ได้เลยค่ะก็นั่นเลยตอนแรกคุณอ้อเขาบอกพี่ไม่ชวนอธิบดีอ้อเข้าไปเลยบอกยังไม่ชวนอ่ะอันนี้เราเอาแบบฟอร์มอลยังไม่เกษียณยังไม่ชวนเกษียณไม่ชวนโอเคท่านอะไรเนี่ยค่ะท่านชนาทิพย์ก็บอกนี่ทำไมไม่รอท่านวสินทร์ล่ะท่านวสินทร์ก็กำลังใกล้จะเดินทางกลับมาบอกไม่เอาท่านธนาทิพย์เนี่ยก่อนเพราะเราไปเจอท่านมาโอเคนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านครับคุณอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้คอนเฟิร์มใช่ไหมคะพี่ว่าวท่านมานพชัยไม่ได้คอนเฟิร์มนะคะไว้ใส่ท่านมานพชัยไม่ได้คอนเฟิร์มค่ะโอเคแล้วพี่ก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์กระทรวงต่างประเทศก็หาไม่ได้ก็เลยอีเมลไปถามท่าน2 ครั้งแล้วท่านยังไม่ตอบเลยได้ค่ะงั้นเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะเป็นท่านชนาทิพย์นี่แหละท่านค่ะเดี๋ยวส่งให้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ